สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้รายการเครื่องเสียงง่ายสไตล์ปีนัทเรามานอกสถานที่นะครับวันนี้มากันที่ออฟฟิศนะฮะเป็นห้องฟังของทาง Sonic Vision นะครับซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ที่นี่มา2 วันแล้วนะครับมาเรียนรู้ได้ความรู้จากถือว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าของแบรนด์ระดับโลกนะครับ ProJect Audio Turntable นะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าปัจจุบันเนี่ย ProJect Turntable เองเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับกับการทำ Turntable นะครับแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่จะได้คุยกับทาง Mr.Heinz ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับเขาเป็นทั้งเจ้าของแบรนด์ ProJect Audio แล้วก็เป็นดิสติบิวเตอร์เครื่องเสียงในประเทศออสเตรียเนี่ยนะครับโอ้โหประมาณสัก60 แบรนด์ได้นะครับแล้วก็ผมว่าสตอรี่น่าสนใจแล้วผมว่าวันนี้ที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับก็จะไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของความรู้เกี่ยวกับเครื่องเสียงครับแต่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ business ด้วยเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดมุมมองต่างๆนะครับว่าจากที่เขาเนี่ยเริ่มจากแบบเด็กอายุ 15-16 นะครับปัจจุบันกลายมาเป็นเจ้าของบริษัทผลิต Turntable ที่ใหญ่สุดในโลกแล้วก็ยังผลิตในยุโรปเนี่ยผมว่าสตอรี่นี้ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ผมเห็นหลายๆท่านที่มาเทรนนิ่งกันอะไรกันก็ได้รับความรู้กลับไปมากมายครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอเดียมุมมองผมก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะจัดคอนเทนต์นี้นะครับให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบนะครับคือผมว่าความรู้ Turntable เนี่ยท่านก็อยากจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ผมว่า on top ไปกว่านั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับธุรกิจก็ดี success story ของเขาผมว่าก็น่าสนใจนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็มีอยู่กับชวนคุณอาร์ตสาขาฟอร์จูนนะครับมาช่วยผมเป็นล่ามในการแปลด้วยนะครับเพราะคุณอาร์ตเขาก็เก่งภาษาอังกฤษมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เราเข้ารายการตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยผมว่าชั่วโมงครึ่งเนี่ยโอ้โหน่าจะเต็มอิ่มแบบจุใจกันไปเลยกับมิสเตอร์ไฮนะครับก็ขอต้อนรับมิสเตอร์ไฮครับ Hello Mr. Heinz Welcome to our program Thank you very much Good evening นะฮะแล้วก็สวัสดีคุณอาร์ตด้วยสวัสดีครับนะครับ Mr. Heinz I have to learn this I'm sorry สวัสดีครับ you're such a polite people unbelievable so I'm very happy to be here in Bangkok to have the possibility to talk to people music lovers from Thailand Yes It's a big joy. We had already some meetings, and I see that there is a huge interest in music and in hi-fi. So I'm very happy to tell you a little bit about my story and what I'm doing and why I think hi-fi and audio is one of the greatest hobby you can do in life. Yeah? And yeah, so.Please let me know how I should start. Okay, I make a translation. เขาก็บอกว่าเขาก็โอ้โหแบบดีใจที่มานะคุณอาร์ตนะครับผมใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็เหมือนกับว่ามีแพชชั่นทางด้านเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงอย่างเงี้ยมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้สำหรับผมเองผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีครับใช่ไหมครับโอเค Mr. Hai could you please start from the tell us could you please tell us more about your beginning of the project audio. As I was 16 years old, I was getting a hi-fi freak because most of my friends were buying a motorcycle for 10,000 shillings, $1,000, but I was so crazy to buy speakers for this money, yeah. And the people said, "You're completely mad, yeah, to spend so much money, yeah." But then I was bringing my friends to my home and.They were all surprised and they said, "Wow, this is fantastic!" Yeah, and they asked me, if they wanted also have something similar. Yeah, but our problem in the countryside. I'm coming from a very small city with 2,000 people. Yeah, in the north of Vienna. Yeah. Money was not the big there. Yeah, so.I started to search for my friends and also for myself the best way how to get the maximum sound for the lowest cost possible money. So high-end sound for little money. That was my idea from the beginning for myself and for my friends. เขาบอกสตาร์ทตั้งแต่อายุเขา16นะมาสักประมาณ30 ปีที่แล้วก็สมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็เพื่อนๆเขาอาจจะใช้เงินไปกับพวกการสะสมมอเตอร์ไซค์ซื้อมอเตอร์ไซค์สไตล์วัยรุ่นนะใช่แต่ว่า
เขาเองเนี่ยก็ในทางกลับกันเขาไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องลำโพงเขาชอบลำโพง ใช่ เขาชอบลำโพงมาตั้งแต่เด็ก ใช่ครับ ๆนะครับก็ทำให้เขามีเหมือนกับว่าช่วงเวลานั้นก็แทนที่เขามีเงินเนี่ยจะเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์เขาก็ไปเงินไปซื้อลำโพงใช่แล้วพอยก็คือทำยังไงให้ลำโพงตัวนี้เสียงดีในงบประมาณที่ไม่สูงมากครับ why do you like the music so much from the big actually I had not a very good beginning with music because in the countryside everybody has to go to music school, and I was fired from the music school. But I didn't like the Volksmusik, the traditional music. So I was already in pop and rock music and a little bit in jazz. So I was going to Vienna already to the first concerts, and I wanted to have this life experience at home, and this is fascinating, this is this unbelievable stereo experience, which you cannot reach with. At that time, you had this boombox speaker, the sound machines, the people had the sound machine and boom, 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 and this was not very good, So with stereo speakers and a good amplifier, you just getting a wow effect. It's just like life. If you have a good system, and we didn't had at that time with 16, 17, 18 years old. You have only very small rooms. And I realized very fast that in a small room, you can do great sound with small speakers, small amplifiers, and that what was my expertise. And over the time, more and more people asked me about my advice, and then I thought, come on guys, this is a lot of work. So I started to charge a little bit money for the service, and it was getting more and more. And then I used the business license of my mother. She had a petrol station. And I started then to sell hi-fi equipment from the petrol station. Since you was the 16-year-old? 17. I was then already 17. You start selling hi-fi I started, the petrol station? Yeah. Also car hi-fi at that time, because car hi-fi was also big, Oh, okay. Let me tell you. Oh, yeah. คือผมก็ถามทำไมเขาชอบเพลงเยอะนะคุณอานะเขาก็บอกว่าเขาก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยจริงๆเขาไม่ชอบพวกแบบเพลงโฟล์คเพลงอะไรนะเขาชอบพวกเพลงร็อกเพลงแจ๊สใช่ก็ขณะที่เพื่อนๆเขาอาจจะไปเรียนดนตรีแบบจริงจังคลาสสิกเพลงคลาสสิกอะไรพวกนี้แต่ว่าพี่เขาก็จะไปสนใจในพวกเพลงป๊อปทั่วๆไปเพลงร็อกอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตในเพราะเวียนนาก็เป็นเมืองดนตรีอยู่นะออสเตรียนะแล้วก็เขาก็กลับมาก็เลยมันก็เลยเป็นแบบอยากจะทำเสียงอย่างเงี้ยที่บ้านให้มันเหมือนกับเสียงดนตรีสดที่เขาได้ยินมาแต่ที่เขามีประสบการณ์มาใช่ไหมครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะฮะของเด็กอายุ 16-17 แล้วก็แม่เขาทำปั๊มน้ำมันนะฮะเขาก็เลยให้คุณแม่เขาเนี่ยเหมือนกับว่ามีสเปซเนี่ยในปั๊มน้ำมันเขาก็เริ่มที่จะขายเครื่องเสียงในอายุ 17 ใช่ครับนะครับเป็นทั้งเครื่องเสียงบ้านแล้วก็เป็นเครื่องเสียงรถยนต์ด้วยนะเพราะสมัยนั้นรถยนต์เนี่ยมันค่อนข้างป๊อปปูล่าโอเค please tell us more about your story. So I realized very fast that the best to make a good sound was a good turntable. Oh really? Yeah. So my first system were a good turntable, like a good Torrens or a good Dual at that time 505, a good amplifier, like a Musical Fidelity A1 or an NAD 3020 or something like that, and then some nice speakers, Tenor M1s and Modern Short MS20, and very nice. But what I also realized, it was not only the price what was very important from the product. The product has to be very good, but it was the attention.
the attention to the detail. Yeah. So the correct positioning. You have to put the turntable on the correct base. That no resonances. Yeah. That everything is clean. That you have a perfect hi-fi stereo triangle. That the speakers are in the right distance, close to the wall, and then about 3 times away from the speakers. So there are certain rules, and today people have forgotten the rules, and therefore in the low budget or in the low cost, you have terrible sound. You have mostly mono sound. And today, at that time, the people had the ghetto blasters, or I call it ghetto blasters, sound machine. Today, the people have the Bluetooth speaker or the sound bar. But what I realized also is that when you have a great system, then you're starting also to be very much involved, to spend time, and so many friends were coming to me and asked me, and so I began to sell more and more systems, and I was getting hi-fi dealer, and later on, the people for sure were also upgrading and was making the systems better, Okay. But the turntable was always the centerpiece. Oh. That was the key. At that time, are there any other stores? Or only there were. turntable? There were other stores, but they sold turntables, but mostly very expensive. Very expensive. And then you had the stores where you had many speakers in one wall. And they sound terrible because they all interact. And no one of the speaker was in the correct stereo triangle. So I used the so-called single speaker demonstration, and that made impressive stage-like sound. Okay, let me make some translation ยาวนิดนึงนะแต่ผมก็พอจะจับใจความได้ว่าอย่างนี้ว่าเขาเนี่ยคือยุคนั้นเนี่ยเขาก็ประทับใจกับเสียงของ turntable นะครับชอบในเสียงของ turntable แล้วก็ชอบในการที่จะจัดวางลำโพงเนี่ยให้มันเป็น stereo image ใช่ไหมครับก็จะต้องมีความสำคัญในการเลือกทั้ง turntable ที่ดีแอมป์ที่ดีลำโพงที่ดีแล้วก็การจัดวางที่ดีซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีกฎเกี่ยวกับเรื่องการวางลำโพงให้เป็นเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ระยะจากลำโพงมาถึงจุดนั่งฟังประมาณ2หรือ3เท่าจากระยะห่างของลำโพงซ้ายขวาประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เหมือนกับว่าเขาก็มองว่าคือการเซตอัพอย่างเงี้ยมันถูกต้องว่ามี stereo image มีเสียงที่มันออกมาแล้วมันมีเวทีเสียงใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างบางทีเราเล่นพวกซาวบาร์ลำโพงบลูทูธเนี่ยมันไม่มีเวทีเสียงใช่ครับดังนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเริ่มต้นให้ถูกต้องซะก่อนถ้าคุณเหมือนกับว่าอยากจะให้เพื่อนว้าวอ่ะเหมือนกับให้เพื่อนรู้สึกประทับใจกับไอ้ซิสเต็มที่เขานำเสนอเนี่ยมันต้องมี stereo image แล้วมันก็รู้สึกว่าหลับตาฟังแล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นอยู่ในการแสดงสดจริงๆแต่ถ้าคุณเริ่มจากพวกบลูทูธง่ายๆบางทีมันไม่ว้าวมันจะไม่ให้เวทีเสียงที่มันเหมือนแบบนั้นนะครับแล้วเขาก็เริ่มจากการที่ทำไอ้ลำโพงเนี่ยชุดที่เป็น stereo image อย่างนี้แหละนะครับมาแล้วก็เป็นแล้วก็ที่เขาชอบที่สุดก็คือ turntable ใช่อันนี้เหมือนกับเป็นจุดเซ็นเตอร์เลยศูนย์กลางที่จะต้องให้ความสำคัญมากที่สุดใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะเหมือนกับว่าลำโพงอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายจุดที่เป็นจุดศูนย์กลางที่เขาเชื่อว่าเป็นจุดทำให้เสียงดีคือ turntable ใช่ครับโอเค Please tell us more My problem after some time, especially then in the 80s, mid of the 80s, late of the 80s, was that all the good turntables disappeared. You couldn't buy any good turntable because companies like Torrance or Dual were going bankrupt. They didn't produce any more good turntables. And from the Japanese brands, at that time, most of their turntable were out of plastic. And one thing I never do, I never sell to a friend, and my customers are my friends. I never sell a product which I'm not convinced about. So I tried to find a turntable which was fitting in my $1,500 system. So I was very lucky
that I found in Czech Republic, a factory which was working in the Comic-Con time to make turntables. But this factory was just closing because turntable was no business anymore. Because people start by The CD. CD. Everybody was starting the CD. kill the turntable market. Yes, killed the turntable market. And for me, this was no discussion because I was knowing why I should a CD player had no chance. And also it was stupid because a CD player was extremely expensive. Yeah, and you know, the CD player was 10,000, 20,000 shillings, was $1,000, $2,000, yeah? And 2 years, 1 year later, it was half price, and 1 year later, it was half price. So it was stupid to invest in a CD player because it was getting cheaper, yeah? My recommendation anyway is always to invest in the analog, in the amplifier, and in the speaker. The speakers what I bought with 16 years I still have, and they are still world class. Yeah? So don't invest in digital. Yeah? Digital gets better and better, but also cheaper and cheaper. Yeah? But amplifiers and speakers are getting they're keeping their quality, but they're getting only more expensive if you want to have good ones. No? Okay, let me make some translation. คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามีคำถามนะเกี่ยวกับเครื่องเล่น CD หรือว่าวิธีคิดต่างๆนะฝากได้นะครับถามได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยถามให้แล้วก็เราจะได้มาได้ความรู้ไปด้วยกันนะครับเขาก็บอกว่าคุณไฮบอกช่วงปี 1980 เนี่ย CD มันฆ่า turntable นะคุณอาร์ตนะใช่เพราะว่าCD นี่มันก็จะให้เสียงที่ดีกว่าในยุคนั้นดีเทลดีกว่าแต่ว่าพอเวลาผ่านไปมันก็จะเหมือนกับว่ามันถูกลงก็คือต้นทุนมันถูกลงประมาณนั้นไม่เหมือนกับอนาล็อกที่มันมีคุณค่ามากขึ้นเขาก็ว่าอย่างนั้นก็คือณเวลานั้นทุกคนก็หันไปหา CD หมดเล่นง่ายกดง่ายอะไรง่ายแล้วก็ผู้ผลิต turntable เองนี่ก็ล้มหายตายจากเขาบอกความยากตอนนั้นก็คือช่วง 1980 1990 นี่มันหา turntable เล่นแทบไม่ได้เลยบริษัทก็เลิกกันไปเยอะมากแล้วเขาก็ไปเจอบริษัทหนึ่งที่อยู่ในประเทศเช็กนะครับแล้วก็เขาก็เหมือนกับไปได้ตัว turntable ไปจากตรงนั้นที่ยังพอหลงเหลืออยู่นะครับก็ไปได้เหมือนกับไปได้ความรู้จากตรงนั้นแล้วก็เอามาใช้เป็นโน้ตฮาวในสินค้านะครับโอเค Okay, so this was a big luck because this factory was just closing, and I was convincing the managers there to start the production, and so I was starting to make turntables in this factory. I used basically also some of the models they had, but modified them, to according the better sound quality, the better cartridge, the better smaller cables, and so. But the base technology was there, and so I started to make the ProJect 1, and it was immediately a huge success because people loved the simple design of the ProJect 1 and the great sound. Our design is always very basic. We don't have some fancy design. Our design, we call it Bauhaus style, has always highest quality of material and no schnick-schnack, we call it. So no details which are useless. It's all orientated on quality materials and all orientated to make for the lowest cost possible money the best sound. Okay. And that's the idea of ProJect. ProJect wants to give to the customer for the lowest cost possible, close to high-end sound. โอเคก็คือตอนนั้นเขาบอกว่า Hi-Fi high-end sound. Hi-Fi sound good. Hi-Fi stereo. เขาก็บอกว่าจริงๆตอนนั้นเนี่ยโรงงานนี้มันปิดแต่เขาก็เป็นได้รู้จักกับผู้จัดการแล้วก็ได้มีบางโมเดลที่โรงงานนี้เขาเคยผลิตเขาก็มา modify เปลี่ยนสายเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นก็จนกลายมาเป็นตัว ProJect 1อันนี้เป็นโปรเจกต์รุ่นแรกนะโปรเจกต์ 1เนี่ยคือโปรเจกต์รุ่นแรกที่คุณไฮน์นี่ผลิตมาเลยและโดยมีแนวคิดที่ว่าต้องเป็นสินค้าที่คุณภาพสูงให้เสียงที่เป็นไฮไฟแต่ว่าราคาจับต้องได้ประมาณนั้นก็คือโปรเจกต์เนี่ยเขาเน้นเรื่องคุณภาพเลยนะครับแต่ดังนั้นเนี่ยลูกค้าโปรเจกต์ก็จะมั่นใจในคุณภาพคือเน้นเลยว่าเสียงเนี่ยต้องเป็นไฮไฟเลยใช่I have my own question to you Many company they stop building the turntable at that time. Why do you still believe that? Because it was obvious.
เดี๋ยวผมจะถามว่าเอ๊ะเขาปิดบริษัทหมดแล้วเขาเชื่อทำไมเขาถึงจะทำต่อ You know, I got the turntable which I was able to sell for $300 or $250 at that time, yeah, and I compared with a CD player for $10,000, yeah. For $1,000 and also the CDs were, you know, the CDs were very expensive and very bad at that time, yeah. Okay. Yeah? If you found a good rock or a jazz record from the 60s, yeah, it was so much better, yeah. It was also cheaper and better, yeah. So I was seeing there is something wrong, yeah. The people tell us, so the industry often makes huge advertisement. Today also with the streaming speakers, yeah, they're making enormous advertisement. They have enormous budget, yeah, but they don't sell music. They sell convenience. They sell an app. I don't want to listen to an app. I want to listen to music, yeah. Let me make some translation. ผมถามเขาอย่างนี้ว่าถ้าเป็นผมนะเขาไปซีดีกันหมดนาทีนั้นแล้วเขาไปมั่นใจได้ยังไงว่าจะไปสวนกระแสขนาดนั้นนะยุคนั้นนึกภาพนะทุกคนบอกเฮ้ยยังไงไวนิลเนี่ยเทิร์นเทเบิลนี่ตายแน่นอนแหละแต่เขาเองเขาบอกว่าที่เขารู้สึกคือ300 เหรียญเนี่ย300 เหรียญเทิร์นเทเบิลเนี่ยเสียงดีกว่าซีดี1,000-2,000 เหรียญอีกนะเวลานั้นใช่ใช่แล้วยุคนั้นก็เป็นยุคที่ซีดีเพิ่งจะเริ่มต้นด้วยแล้วก็ซีดีก็เสียงไม่ดีใช่ไหมครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณภาพของซีดีมันดีกว่าเทิร์นเทเบิลหรือแม้ในปัจจุบันเขาบอกถึงแม้จะมีสตรีมเมอร์เนี่ยถึงสตรีมเมอร์จะมีแอปมีอะไรแต่เขาไม่ได้ต้องการฟังแอปเขาต้องการฟังคุณภาพเสียงเขาก็กลับมาที่ว่าเขาเชื่อมั่นว่าเทิร์นเทเบิลเนี่ยมันให้เสียงที่ดีแล้วเขาพอได้เปรียบเทียบกับซีดีเขาก็ยิ่งเชื่อมั่นว่าไอ้ทางที่เขาจะไปเนี่ยมันถูกต้องนะครับโอเค Yeah, and I think a lot of people realized the same what I realized, and then it was a snowball effect. Yeah, you know, the product was fascinating so many people, and they asked me for more and more and more, and it exploded. And we have been the only company in the 90s who really pushed the analog. Okay, there are some high-end companies, yeah, but for us it was then we starting to slowly sell in thousands, yeah, and so we really developed this analog wave. So we can say ProJect was one of the brands, yeah, which really believed in the analog and which started this analog wave where we have the peak today. Now the big wave. Now it's big. Yeah. Now everybody wants to sell analog turntables. We have been. But at that time, we have been the only one. 1990, I think nobody wants to sell turntable. No. All were but you are the only one company that's pushing. Yeah. Especially also we started then to make some good quantities, yeah, already, yeah. So we were surprised how many we can sell, yeah. So there were more people that you think, yeah, already in the 90s, yeah. Okay. And then your product at that time is not expensive, right? No, affordable. No. Yeah, because the thing is, yeah, I like in the beginning for a customer, if he wants to understand hi-fi, yeah, he cannot spend too much money. Okay. Yeah? Yes. He must start in the beginning with a reasonable price, yeah, and then when he likes, he anyway spends more. Oh, correct. Yeah? Yes. Therefore, always the same here. Therefore, I have all these turntables because many of my customers, after some years, yeah, they started to want to have a better turntable and a better system, yeah. Yes. So the product itself is the best advertisement. Oh, right. Okay, good idea. เขาบอกว่าคือผมก็ชื่นชมเขานะว่านาทีนั้นเนี่ยโหคุณเชื่อมั่นได้ยังไงที่แบบเป็นบริษัทที่แบบอนาล็อกคือปัจจุบันเนี่ยโหมันกลับมาเทรนด์มันกลับมาซึ่งเขาก็ยืนหยัดผลิตเทิร์นเทเบิลแล้วก็เชื่อว่าเสียงในอนาล็อกเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดมาตลอดจนกระทั่งมาถึงวันนี้กลับกลายเป็นว่าผู้คนก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันมันก็เลยเครื่องเล่นผ่านเสียงก็เลยกลับมาบูมขึ้นอีกครั้งนะครับแล้วสินค้าที่เขาทำตอนนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้แพงแต่มันดีจับต้องได้คนสตาร์ทเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้คนมีสตางค์เยอะแยะเถอะแต่คุณจะเริ่มมากับเครื่องเสียงเนี่ยคุณก็เริ่มมาอยู่ประมาณเนี่ย1,500 เหรียญ 2,000 เหรียญตีซะเมืองไทยมันปัจจุบันก็4-50,000 บาทใช่ไหมครับแล้วก็แต่ถ้าคุณได้ซิสเต็มดีๆถ้าคุณเริ่มต้นได้ถูกนะผมว่าอย่างนี้เหมือนกับที่ผมพูดบ่อยๆนะถ้าคุณเริ่มต้นได้ถูกแล้ว
คุณเริ่มแล้วคุณว้าวเสียงดีนะสุดท้ายคุณก็จะโตขึ้นแล้วก็อัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับแต่ถ้าคุณเริ่มต้นเนี่ยสมมติคุณไปเริ่มต้นซาวบาร์นะครับมันไม่มีว้าวนะ if the customer start from the sound bar there's no wow effect no upgrade no yeah. not continue and also when we're talking about the soundbar, it's very interesting. Yes. Because with the soundbar, you have a certain better sound for the TV, which is a boom sound. But you cannot listen stereo. Yes. But with a good stereo system, with one of my good stereo system, you put left and right of the TV, and you have also great sound for the TV. That's good. So you have both. You have the great sound of the TV, benefit. and you can listen stereo. What you can do with the soundbar. And if you really need on the TV more volume because you have action movies, then you add a subwoofer. Yes. This option you always have. Oh, good So idea. it's a stereo system is always the better choice than a streaming or a soundbar. นี่เขาพูดได้ดีนะเขาบอกว่าถ้าคุณใช้ซาวบาร์นะคุณก็ฟังเสียงจากทีวีได้แต่คุณฟังสเตอริโอไม่ได้นะใช่ครับถูกไหมใช่ฟังเพลงไม่ได้เรื่องนะใช่ครับถูกไหมแต่ถ้าคุณมีชุดสเตอริโอดีๆนะครับคุณจะเอามาใช้แทนซาวบาร์คุณก็ใช้ได้แล้วว่าถ้าดูหนังก็เพิ่มซับวูฟเฟอร์เข้าไปอีกสักตัวหนึ่งใช่ไหมเขาก็บอกเสียงดีกว่าจำเลยแล้วก็เมื่อกี้นี้ผมจำได้เขาพูดคำหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้ก็สำคัญผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเขาบอกว่าการโฆษณาที่สำคัญที่สุดในวงการเครื่องเสียงเนี่ยก็คือคุณภาพสินค้าจำได้เมื่อผมพูดในไลฟ์บ่อยๆว่าวงการเครื่องเสียงเนี่ยคุณไม่ต้องโฆษณาหรอกครับเหมือนกับที่คุณเห็นนะทำไมอย่างโปรดักต์หลายๆตัวไฮไฟสเตย์วีคูสติกนู่นนี่นั่นมันขายดีมันไม่ใช่ว่ามันรีวิวดีนะแต่ของมันต้องดีก่อนของมันขายตัวมันเองของมันขายตัวมันเองดังนั้นเนี่ยการโฆษณาที่ดีที่สุดในวงการเครื่องเสียงเลยนะเขาพูดอย่างที่ผมบอกบ่อยๆเลย because I always say there is no marketing good marketing in the hi-fi business only product itself must be very good and then but word of mouth now the biggest problem is that the people always if they don't understand if they don't know they're looking for convenience they buy soundbar because it's easy to position. They buy a Bluetooth speaker or a streaming speaker because it's easy for the app and so Yes. But they don't know. That's the problem. We must do a better job to make the stereo demo. Because when the people listening to the stereo, when they feel the analog turntable, they fall in love. They like this. You understand? And when you like it, when you like something, then you don't look for the convenience. You look for the best. You look for the best. You look, and then if somebody starts to like the sound, and I say, okay, but you cannot put the speaker to the TV down to the TV. You have to respect the stereo triangle. Then it's not a problem. Then they make a compromise because convenience kills the quality. Convenience kill the quality. Yes, convenience kill the quality. That's true. If you're ambitious, if you like something, if you are a fan of something, if you like your hobby, then you want. Then you want to have more. Yeah, my friend, he likes to camping. He put the tent on the car, everything. And just we spend a lot of carry everything. Just stay for one night. He's very happy because he like it. Because he like it. Exactly. It's all about emotion and the wow effect. Okay. โอ้มันดีมากเมื่อกี้เราคุยว่าสินค้านี่มันไม่ต้องวงการเครื่องเสียงสินค้าไม่ต้องโฆษณาหรอกครับถ้ามันดีเนี่ยคนเขาบอกต่อเองใช่ไหมการโฆษณาที่ดีที่สุดก็คือคุณภาพของสินค้าเนี่ยสำคัญมากถูกต้องครับนะครับแล้วเขาว่าอีกนะเมื่อกี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการเล่นของคนยุคนี้ว่า convenient Q quality ความสะดวกสบายเนี่ยมันค่าคุณภาพคุณภาพการฟังที่ดีไปนะครับเหมือนกับคุณบอกคุณใช้ซาวบาร์มันสะดวกนะแต่มันไม่ได้มีคุณภาพการฟังใช่ครับถูกไหมครับคือถูกต้องแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเนี่ยคุณชอบอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆหลงไหลมันจริงๆแล้วแบบคุณก็จะไม่สนใจเรื่องความสะดวกสบายใช่ไหมเหมือนผมบอกเหมือนเพื่อนผมมันเข้าไปแคมป์โอ้โหเป็นเราคิดในใจครับเป็นเราเป็นนอนโรงแรมดีกว่าเว้ยจ่าย 5,000 จบไอ้นี่แบบบทเป็นแสนเต็นท์ดีๆเนี่ย2-3 แสนนะพอวันศุกร์ไปแล้วขนขึ้นรถไปนอนคืนหนึ่งกลางเต็นท์นอนอะไรนอนถามหมดเท่าไหร่น่าจะ 2-3 แสนเป็นความลำบากที่อยู่บนความสุขดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราคือประเด็นคือคนเนี่ยบางทีทำไมถามว่าเมื่อกี้เขาพูดนะว่าทำไมบางคนเนี่ยเล่นซาวบาร์เพราะเขาไม่รู้ฮะเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเล่นอย่างนี้เนี่ยเป็นแบบมินิสเตอริโอซิสเต็มต่างๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นในห้องฟังของเนี่ย
อย่างในบริษัทเขาเนี่ยนะ your there's your listening room นะ yeah. ถ้าคุณเริ่มนะ if you start from this Yeah, it's a small system, room, and yeah. you see the speakers are in the correct position. Yeah, they have a nice furniture. Yeah, so I have here I have 3 different systems. Yeah, and all can be perfectly integrated in a living room. โอเคเนี่ยคือจริงๆเนี่ยถ้ามันเริ่มได้ถูกถึงได้บอกเครื่องเสียงเนี่ยถ้าคุณเล่นถูกทางเนี่ย ใช่ครับ คุณจะสนุกกับมัน ใช่ แต่ถ้าคุณเล่นผิดทางคุณไปซาวบาร์ตั้งแต่แรกนะครับ คุณจะไปพูดให้ใครฟังเฮ้ยวันนี้ผมได้ซาวบาร์มันไม่ได้ว้าว ใช่ แต่ถ้าคุณเริ่มถูกทางอย่างที่ผมบอกอ่ะ ครับ พอเริ่มถูกทางปุ๊บเนี่ยแล้วเริ่มที่มันซิสเต็มเนี่ยไม่ต้องใหญ่ก็ได้ ครับ แต่ถูกทางคือเขาบอกอย่างเงี้ยคุณมีแอมตัวหนึ่งหรือว่าคุณจะมีเป็นแบบซิสเต็มที่มีแอมมีเทิร์นเทเบิลในตัวของเขาเนี่ยนะลำโพง That's คู่หนึ่ง perfect. นะ Look at how nice this is. เนี่ยอย่างที่เขาใช้ในโรงงานของเขาอย่างเงี้ย ครับ เขาก็โชว์อย่างเงี้ย ครับ แล้วคุณเริ่มประมาณอย่างเงี้ยจ่ายเงินสัก4-5 หมื่นบาทนะ ใช่ครับ Yeah. แต่คุณไปถูกทางปุ๊บเนี่ย Okay, this is a big system. your own listening room Nah, this is one of my listening room. I have better ones, much bigger ones. โอ้โห Next time when you're coming, I have a new listening room. It's fantastic. Yeah? โอ้โห how many speaker do you have you own Pri- have private I think I sure have 6-7 different sound rooms. Yeah. yes Yeah. Now I'm building a new house and I have a new big speaker ordered. Yeah. โอ้โห Yeah. So yeah, I like very much to have different sound systems. Yeah. โอ้ไฮไฟคอลเลกเตอร์ Yes. I have a huge collection of vintage turntable. I have about 70-80 turntables. เอ้ย almost 100นะ Yeah, because Yeah. because Wow. because one thing is very clear. Yeah, turntable technology comes from the 60s. โอเค Yeah, and what ProJect is doing is nothing else that we try to make the high-end turntable technology for the people affordable with new materials. Okay. But the base principles, how okay. a turntable works, yes was done already in the 60s. There's no new innovation. โอเค Yeah. ก็คือเมื่อกี้ก็คุยกับเขาผมก็บอกเขาเป็นเกี่ยวห้องฟังเขาเนี่ย ครับ เขามีจริงๆเขาสะสมพวกเครื่องเสียงเยอะ ใช่ เฉพาะเทิร์นเทเบิลเขามีเกือบ100 ตัว ใช่ประมาณ 80 กว่าตัว 80 กว่าตัวที่เขามีลำโพงก็มีเป็น 10 คู่ ครับ ห้องฟังอย่างเดียวนี้เป็น 10 ห้องอ่ะ ครับ ฟังเองบ้างส่วนใหญ่ก็ฟังเองบ้างอะไรบ้าง ใช่ นะฮะแล้วก็บอกเหตุผลหนึ่งซึ่งเขาก็มีเทิร์นเทเบิลเยอะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องการเรียนรู้นะ ใช่ นะครับเทคโนโลยีส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกเทคโนโลยีเนี่ยเทิร์นเทเบิลเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากปี 1960 ใช่ก็โดยหลักการก็จะมาจากปี 60 แต่ ครับ ว่าพอพัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันก็จะเน้นเรื่องวัสดุที่มันดีขึ้น อาจจะเป็นวัสดุที่หาไม่ได้ในยุคนั้น so the new material nowadays material make the turntable sound better Yes. Because you have today, for example, carbon. okay what the difference between compared to The carbon this is technology the carbon is very stiff and very lightweighted. okay So it's very perfect for a Tonearm. So the Tonearm friction is super. The Tonearm is super fast. The friction is very low. okay. In the old times, you had heavy aluminium Tonearms, and the sound was very slow. With the carbon arm, it's very speed. like the F1 นะ And we do the carbon Tonearm. We're doing already in a turntable in the debut for $500-600. Yeah. So we brought really modern technology. So like also we were the first company in the world who was using acryl as splatter. okay Because it's very inert. Because most of the cheap turntables, they have their platter, they have 400 grams and they're making bing, bing, bing. Yes. And we searching for materials which are non-resonance. Okay. And acryl is a nice material. You didn't have this in the 60 or 60 in the 70 no. So basically, we found new materials and combined it with old technology, and made just better products. โอเคก็คือเมื่อกี้ผมก็ถามว่าอาจจะหลักการมันไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่ material เนี่ยมันดีขึ้น ปรับวัสดุอย่างเช่นโทนอาร์มซึ่งในอดีตอาจจะเป็นโลหะ ครับ ซึ่งมันก็จะเกิด resonance สูงอย่างที่พี่เขาบอกว่ามันจะเหมือนกับมีเสียงกล้องปิ๊งปิ๊งปิ๊งอะไรประมาณ แล้วก็หนักด้วย ใช่ ใช่ไหม เพราะว่าปัจจุบันก็พัฒนามาเป็นพวกวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ครับ ซึ่งในยุคนั้นรับรองว่ายังไม่มีแน่นอน ใช่ไหมครับ ใช่ ความ ครับ คาร์บอนเนี่ยมันไวเร็ว ใช่ เบาไวแล้วก็ทำให้เสียงเนี่ยมันไม่สโลว์ไม่อะไร And even aluminium, the way how we have today aluminium, you hadn't that
in the 60s you don't had. We cannot produce. No, you had in the 60s everything was die casted. Oh yes. Yeah. Today you can work with CNC machine. In the okay. 60s you had no CNC machines or so more precise. Yeah, much more precise. Yeah. Much, even when you're looking at the pulley here, this is done by a CNC machine with the diamond head. This, and it's cut it with the diamond head. By 1,000 of a millimeter. You couldn't do this in the 60s 70 อันนี้ก็เหตุผลหนึ่งก็คือ material ก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของเครื่องไม้เครื่ เท อง ค มือ โนโลยี CNC ในการที่จะสร้างวัสดุขึ้นมาให้ได้ตามใจต้องการเนี่ยอย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ยเขาบอกอย่างพาร์ทอย่างเงี้ยมันต้องเป๊ะมากนะครับมันต้อง precise มากนะครับคือคุณอย่างนี้เนี่ยมันทำในเมื่อยุคก่อนมันทำไม่ได้ฮะหรือคุณจะมาทำอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันได้แค่พวกเป็นไดคาสอลูมิเนียมปัจจุบันใน CNC เนี่ยมันทำให้ทุกชิ้นเนี่ยมันเป๊ะเท่ากันได้หมดเลยเห็นไหมใช่ครับคือพวกนี้มันมีผลทั้งนั้นเลยเพราะว่า turntable เนี่ยเป็นเรื่องของความแม่นยำนะครับใช่ครับนะฮะความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันมีผลต่อเสียงทั้งนั้นเลยดังนั้นเนี่ย turntable ปัจจุบันเนี่ยก็ถูกลงแม่นยำขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่ามัน follow ตามหลักการ principle ของยุค60ได้เป๊ะขึ้นใช่ไหมเทคโนโลยีไม่เปลี่ยนก็จริงนะครับแต่วัสดุอุปกรณ์ process มันดีขึ้น I take yeah which one tell me okay yeah I need the platter yeah I my team will help เดี๋ยวแม็กไปเอา the platter from the green turntable เอาสีเขียวมาหน่อยไปนะฮะเอา platter มา I show you another example yeah please I move this out or the complete platter เอามาหมดเลยแม็กมาทั้งตัวเลย the complete turntable เอามาหมดเลยโอเคมาbecause I want to explain also okay, yes. the debut. Yeah, I want to learn more. เดี๋ยวมาดูตัวนี้ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเดบิวต์นี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์โทนอาร์มนะเนี่ย Yeah, so you have the carbon fiber Tonearm, which was not possible, and this was a huge leap, And the second thing is, look here, this looks very primitive, the platter is stamped like in the past, but it's very heavy, But to make it also not too much ringing, we use here so-called thermoplastic elastomers. Thermoplastic elastomers. These are modern rubbers, and we can design these rubbers today exactly on the frequency of the damping frequency what we want. Okay. This is total new technologies. Or for example, this is also a material. This is also a modern material. Some fiberglass. Fiberglass, yeah. And you know it's extremely stiff. You cannot. It's very hard, It's like steel, It's like steel, and we can machine this also very precise. We do this also with the CNC machines, You can do this also extremely precise, and this is very important because the platter and the subplatter must work together. If they have a tolerance here and a tolerance here, then it's too much. So the preciseness is very important. Yes, this is the preciseness and getting control over the resonances is the most important in turntable design. Because this is super sensitive. Okay. It's like a microphone. Yeah. It's super. Every micro resonance is touched, it's detected by the cartridge. Okay. So whatever the motor makes, if the motor makes vibration, if this is making rumble, if the chassis is not heavy, if the chassis is lightweighted, then all the resonances are picked up by the cartridge. คืออย่างนี้เขาบอกว่า turntable เนี่ยสำคัญมากเลยนะการออกแบบนะฮะได้ความรู้เลยความแม่นยำกับการจัดการ resonance คือ2เรื่องที่สำคัญที่สุดในการทำ turntable ครับดังนั้นเนี่ยเพราะว่าหัวเข็มนี่มันเหมือนไมโครโฟนซึ่งมันเซนซิทีฟมากเลยใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีความผิดพลาดหรือว่าคุณแบบเกิด resonance มันไม่แม่นยำเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะฟ้องทุกอย่างทันทีเลยนะครับแล้วเขาให้ดูว่าเนี่ยอย่าง platter เนี่ยมันเนี่ยเสียงมันเดทนะครับ It's boom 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 and not bing bing bing. Not bing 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 is not good. No. The chip, some chip. Some chip. This is 2 kilo. The normal turntable is 400 grams. Yeah. This is much lightweighted. And okay, they talk. I explain more. อันนี้ก็คือเขาบอกว่ามันเดทใช่ไหมเสียงมันไม่แบบ
rinking แล้วก็ ใช่ครับ ตรงนี้มันจะเป็นเทอร์โมพลาสติกซึ่ง ตรงนี้เป็นรับเบิลด้วย rubber เป็นเทคโนโลยีใหม่แดมอีก แล้วอย่างเงี้ยซับ It's แชส a, ซีเนี่ย it's a modern rubber, you can say. Yeah? Modern นะ rubber คือพวกเนี้ยในยุคสมัยก่อนทำไม่ได้ฮะ ใช่ครับ หรือว่าอย่างคุณจะเอาไฟเบอร์กลาสมาทำอย่างเงี้ยมาใช้วัสดุอย่างเงี้ย ใช่ คือ การ มัน จะขึ้นรูปแบบเนี้ยในสมัยก่อนนี่เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม เลยครับ แกร่งเบาแม่นยำ แล้วก็เรโซแนน Stiff ซ์ต่ นะฮะทุกอย่างเนี่ยคือมันทำให้เทิร์นสมัยใหม่เนี่ยมันออกแบบมาเนี่ยสามารถทำได้แล้วโปรเจกต์เขาทำแบบคุณภาพสูงด้วย ำใช่ แล้วก็เวลาเอามาประกอบกันระหว่างแพตเตอร์กับตัวซับแพตเตอร์นี่ก็จะมีความเป๊ะด้วย เนี่ย I always tell the audience about the debut carbon evo for the Tonearm some Tonearm in the market if they use carbon fiber the price is more than you buy for this whole set Yeah. Also, what was very important as we designed the debut is to have a Tonearm which is out of one piece. okay Because most of the turntable you see they have a detachable head shell. Yeah. what is important about this The important is that There are not so many now. this has to be very stiff. yeah this is one piece yes This is one piece. Yeah. Yeah. So and the end of the Tonearm has to be as light as possible. Otherwise, you have a tongle effect. อ๋อ good point so เขากำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่าโทนอาร์มดีๆเนี่ยมันควรจะเป็นชิ้นเดียวฮะ จะ นะ ถ ฮะ อดโทนอาร์มที่ปลายไม่ได้ คืออย่างเงี้ยเขาจะบอกยิ่งดีเพราะว่าทำให้ตรงนี้ ใช่ ยิ่งเบา ครับ เนี่ยสังเกต But ดู very stiff. ใช่ครับส่วนใหญ่ที่เขาจะทำก็คือเป็นอย่างนี้ก็เยอะ If you have here some connection, like Okay. detachable head shell, this is never good. ครับ It stops. It makes movement. ครับ Yeah. And you have to understand the groove are micro millimeters. Yeah. So everything what is not super stiff, yeah, smears the sound. อืมนะฮะก็คือทุกอย่างที่ต้องสติ๊กด้วย ใช่ ใช่ป่ะ ก็คือการที่ตรงเนี้ยมันเป็นชิ้นเดียวไม่มีข้อต่อเนี่ยมันก็จะทำให้มีความแข็งแกร่งแล้วก็ไม่สายไปไม่สายมาประมาณนี้ครับ Okay. Keep it. Okay. You can do detachable head shell. You have here detachable head shell, yeah? yeah But this is not always the best way, yeah? Here it works because we have a very expensive up and down. unipivot Tonearm, โอเค yeah? So the speed what we lose here, we win here. อืม Therefore it works here, yeah? But usually detachable head shell, especially when made very cheap, yeah, does not work on such a design. This is always the better, yeah? And again, project search always for a low-cost solution to make the perfect sound. นะฮะเมื่อกี้เขาว่าไงคุณอาร์ต ก็ ถ้าเป็นเฮดเชลอย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แนะแบบเป็นแบบถอดได้ก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่ ก็ไม่ได้แนะนำซึ่งก็อย่างที่ว่าการเป็นชิ้นเดียวมันจะให้ความแม่นยำของหัวเข็มเวลาที่มันเกาะแท็กได้ดีกว่า ครับ นะครับ ผมแต่อันนี้มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง สำหรับบางคนที่อยากจะเปลี่ยนหัวเข็มเร็ว ใช่ ๆใช่ไหมครับ The head shell has the head shell is not the best for the sound, but it has another advantage that you can change the cartridge. โอเค yes So this technology is better than this technology. โอเคผมเข้าใจละ But here I designed the turntable to use different cartridges. โอ This เค is another design object. โอเค another purpose Yes, โอเค it's not คืออย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ถ้าจะโดยไอเดียคอนเซปต์นะครับ อาร์มชิ้นเดียวอย่างนี้เนี่ย ชิ้น ไม่ เดี มี ยว รอยต่อเนี่ย ดีกว่า นะฮะ ครับ จะดีกว่า ครับ แต่ถ้าเป็นอาร์มอย่างเนี้ย SME อย่างเงี้ยตรงเนี้ยประเด็นคือถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนหัวเข็ม ใช่ แล้วเล่น มันก็สามารถทำได้ง่าย เปลี่ยนง่ายเปลี่ยนไวเปลี่ยนเร็วกว่า ครับผม นะครับหัวเข็มนี้คุณจะฟังแนวแจ๊สอีกหัวจะทำฟังแนวร็อกอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าอย่างเงี้ยคุณจะเปลี่ยนยาก ซึ่งจริงๆนักเล่นแบบไฮเอ็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยมีใครเล่นหัวเข็มเดียวตลอดอยู่แล้วก็มักจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยน เขา ไป ก็เลย เปลี่ยนมา ทำเพื่อที่จะสามารถให้มันเปลี่ยนได้ง่ายขึ้น ครับ นะครับโอเค and when you want to make this part ฮะ very good, you might have to make it very precise, and then it's expensive. โอเค And therefore, such a construction has nothing to do in a low-cost turntable. I understand Because in the low-cost turntable, you cannot make it expensive, so it's a big disadvantage. I see And all the cheap turntables you see on the market, yeah, now which are
There are so many new turntable manufacturers. They have never met turntables. They do turntable now because it's fashion. Yes. And they make many mistakes. Yes. Maybe they don't even know it. No, they don't know. They do what is fashion, what they think is fashion. Yeah. คือบอกอย่างนี้ถ้าคุณจะเป็นหัวเข็มแบบถอดได้นะครับ ต้องออกแบบดีเลย ใช่ แพง ใช่ครับ นะครับเพื่อมันต้องแม่นยำมาก ใช่ แต่ถ้าเป็นแบบระดับราคาไม่กี่หมื่นบาทเนี่ยทำอย่างนั้นทำไม่ได้ เอามาใส่อย่างนี้เนี่ยเขาบอกไม่เวิร์กมันต้องเป็นอาร์มชิ้นเดียวเพราะตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องแก้ปัญหาเลย ครับ แต่ถ้าอย่างนั้นคุณต้องถ้าถอดได้คุณต้องแก้ปัญหาให้มันอย่างดีด้วย ใช่ นะครับเขาบอกปัจจุบันบางแบรนด์เนี่ยยังไม่รู้เลยเพราะปัจจุบันเนี่ยหลายๆบริษัทผลิต turntable เนี่ยเป็นแฟชั่นนะฮะ ครับ นะครับคือเห็นเขาทำก็ทำกันติดแบรนด์กันอะไรกันแต่ ใช่ อาจจะไม่ได้มีองค์ความรู้แบบ อาจ นี้ จะ ด้วยซ้ำไป ไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้อย่างลึกซึ้ง ก็เลยทำมาผิดบ้างถูกบ้าง ครับแต่ของเขานี่คือแบบเน้นคุณภาพนะครับ When we have here the debut, I want to tell you the story about the debut. Please. In the 90s, end of the 90s, we started already to sell thousands of turntables. Okay. So we're getting really successful. And then I was thinking how to sell not only thousands, how to sell 10,000. โอ้ 10 times 10,000s. 10 times เขาบอก more. ยุคนั้นเนี่ยเขาขายสักปีละ1,000 ตัวก็เยอะแล้วเขาอยากจะขายปีละ10,000 ตัวสักปี 90 นะครับ ผม Yeah. So the idea was to make a product which was superlatively affordable, extremely easy to use, still highest quality, but very low cost in price. This was very difficult because I had to produce, I had to invest a lot of So money. that's the concept to build And that's the debut. The debut. Yeah, I was the first company who introduced in the hi-fi a turntable with so low cost. It was at that time about $300, and which was offered in 8 different colors. This because up to now everything was black and white. At that maximum. time? At that time. Oh, so you are the first company I was to the first company. introduce Yeah, a color into the market? Yes, and I believe that the people they buy a turntable also because it sounds good, but it looks also good. You Okay. want to put it in the flat, and it should fit. It should be something special. Everybody should look there and say, "Wow, what is there?" Yeah. So it's not only the sound; it's also the haptic. Okay. The haptic, the look, and look, yeah. Because everybody says, "Oh, this is really nice, beautiful." Yeah. Yeah, and that was making turntable successful, and that was making the debut successful, and the debut was my best investment because today, after now, after close to 30 years, the debut is one of the most successful hi-fi products on the world market. How many units you sold? Millions. Million ฮะ Yeah. โอ้โหเขาบอกนี่ครับอันนี้เดบิวต์ More than now over 1.3 million. โอ้โห A lot. น่าสนใจมากคือโปรเจกต์เนี่ยถามว่าเดบิวต์เนี่ยเราแนะนำตลอดนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าท่านนึกไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับเริ่มจากเดบิวต์ไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้นฟอร์จูนขายเยอะด้วย ใช่ใช่แค่ลุงเดชคนเดียวก็ขายเป็น1,000 ตัวละ ขายทุกวันนะ ใช่ ก็คือจริง ๆ แล้วเดบิวต์เนี่ยเขาบอกว่าย้อนไปปี 1990 ครับเขาอยากจะทำเทิร์นที่ดีที่สวยด้วย แล้วราคาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยประมาณ 300-400 เหรียญเองนะ ราคาไม่แพงแต่ว่าให้เสียงระดับไฮเอ็น ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำยังไงให้มันรู้สึกว่าเห็นแล้วว้าว ใช่ ก็คือทำออกแบบให้มันมีหลาย ๆ สี 8 สี 8 สี นะฮะตอนนั้นถือว่าแบบสมัยใหม่มากนะเพราะว่าปกติ turntable เนี่ยเขามีแต่สีดำยุคนั้นเนี่ยเขาก็ทำแบบเป็นไลฟ์สไตล์ออกมาหลายๆสีเลย8 สีแล้วเขาบอกว่าจนถึงวันนี้เดบิวต์เนี่ยนะฮะขายไปประมาณ1,300,000 เครื่องทั่วโลกแล้วครับ จากเดิมที่เคยคาดหวังเอาไว้ว่าจะขายสัก10,000 ตัว ปีแรก กลายเป็นว่าเป็นตอนนี้กลายเป็นล้าน ๆ ๆ เป็ ตั น ว ล้านตัวแล้วโอ้โหคือเขา success มากกับตัวเดบิวต์ And with the success of the debut, I was getting so much interest that people constantly wanted to have more. So I started to make more and more expensive turntables. because People ask. customer know it
from the step by step Because after 5 years they said, the debut is so good, but I want to have now something better. Same here. Okay. Everywhere. This is wonderful, and so I started to make better and better turntables. นะฮะก็บอกพอหลังจากที่เขาทำเดบิวต์สำเร็จเนี่ยคือลูกค้าจะซื้อเดบิวต์เราชอบนะฮะแต่อยากได้ดีขึ้นเนี่ยเขาก็เลยทำตัวที่มันผมว่าก็เหมือนที่เราคุยกันอ่ะคนเล่นอัปเกรดแล้วมันประทับใจมันสนุกมันก็อยากจะไปกันต่อยิ่งเล่นยิ่งสนุกก็ยิ่งอยากคือไม่ใช่ว่าคนซื้อเดบิวต์เขาไม่ชอบนะคือเขาชอบมากพอเขาชอบมากนี่เขาก็อยากจะไปต่อเขาก็เลยมาบอกคุณไฮว่าทำให้มันดีขึ้นได้ไหมรุ่นใหญ่ขึ้นได้ไหมคุณไฮเขาก็เลยต้องมีเครื่องที่มันดีขึ้นเนี่ยจากเดบิวต์ก็พัฒนามาเรื่อยเลยFor sure the price of the debut over the time was going up. Yes. And therefore I developed the project range in both sides. On one side we made in more and more high-end models. And on the other side we always tried to keep us competitive with the best turntable on the market for the lowest price. So we developed the primary and the T1, which are still very low cost. Yes. I think this is something very special. We do the primary, which is about $250 to $300. There is no product in the world which is handmade in Europe. Oh yes, for this price. For this price. For this price, impossible. Impossible. We are the only one, and this is the reason because we are controlling the whole manufacturing. นะฮะก็คือเขาบอกว่าอย่างนี้ว่าคือตอนนี้พอเขาทำเดบิวต์สักเซสใช่ไหมครับเขาก็ตอนนี้เขาต้องทำ2 ทางคือ1ก็คือไปไฮเอ็นด์ดีขึ้นเซิร์ฟลูกค้ากลุ่มหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือทำตัวราคาถูกแล้วต้องดีกว่าคู่แข่งให้เข้าถึงนักเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยอย่างเช่นรุ่น Primary E หรือรุ่น T1 ครับซึ่งเขาขายอยู่10,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยแล้วทำในยุโรปครับผมไปดูมาแล้วที่โรงงานเขาในออสเตรียในเช็กโอ้โหแบบผลิตในยุโรปแล้วขายราคานี้ครับคุณผู้ชมซึ่งทุกรุ่นผลิตในยุโรปหมดเลยนะโปรเจกต์นี้ทุกรุ่นนะครับเผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับทุกรุ่นของโปรเจกต์เนี่ยแม้ทั้งรุ่นเล็กสุดนะครับ10,000 กว่าบาทนะ10,000 กว่าบาทก็ผลิตในยุโรปเหมือนกันทำยุโรปหมดเลยครับนะฮะซึ่งตอนนี้ไม่มีใครที่จะทำได้แล้วล่ะที่จะผลิตในยุโรปแต่เขาเนี่ยคือเขาขายเยอะมากผลิตเยอะมากแล้วก็คอนโทรลทุกอย่างได้The big difference between ProJect and mainly all other hi-fi companies is that we are one of the last companies who produce everything ourselves. Most hi-fi companies, they have no production anymore. They produce it somewhere and just put the badge on. We do everything from in our factories. They're coming the raw material in, and the finished product out. And that's very rare. That's very rare. Some are doing assembling, but we do the complete product. And that's a big difference. Therefore, we have absolutely control over the quality and also very much over the design. That's the primary. The primary, for sure, is not on the same. Please. Yes. โอเคคือเขาเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาบอกเนี่ยอย่างตัวนี้ primary นะครับ10,000 กว่าบาทเนี่ย hand paint นะทำยุโรปนะคุณผู้ชมเนี่ยคือบางคนบอกอุ๊ยคิดว่า10,000 กว่าบาทเนี่ย quality จะดีหรือเปล่าCould you please explain more about this? Because some people think this is the entry level. Maybe the quality is not so good, or maybe. But for sure, the quality of a debut is better. Yeah. But this is definitely better than any low-cost turntable on the market. At the same price, or maybe. No, even more. Even more. Even more. How? Because the thing is, first of all, why? First of all, it has a platter. Yes. Which is anti-resonant. เนี่ยแพทเทิร์นนี่ anti-resonant แล้วเนี่ยอันนี้ผมจะบอกว่า10,000 กว่าบาทคุณได้อะไร This is very very important. So number one. Number two, it has a platter out of one piece without subplatter. So the woven flutter is very low. โอเคก็คือตรงนี้มันของเขาออกแบบมาไม่มีซับแพลตเตอร์ซับแพลตเตอร์คือตัวเมื่อกี้ที่รองอยู่ข้างล่างเขาบอกว่าค่าวางแพลตเตอร์ก็จะต่ำด้วยใช่ครับ It has an AC motor. AC motor here. Which is way more expensive than a DC motor and which is holding the speed
more accurate. อ๋อ AC motor นี่จริงๆดีกว่า DC motor นะครับ รา DC คา DC motor is, I can tell the price. DC motor you can buy for 2 euros. This is 12 euros. เขาบอก DC ต้น motor ทุน จะ แพ ถูก ง มาก กว่าด้วย AC ถ้าเป็น AC มอเตอร์เนี่ยต้นทุนจะแพงกว่าแต่เขาก็ยังเลือกใช้ เพราะว่ามันมีรอบในการหมุนที่เสถียรกว่าแม่นยำกว่าครับ โอเค And all our turntable, yeah, เดี๋ยวเอาราคาขึ้นหน่อยนะน้องนะ are made out of one piece. You don't see any hollow spaces. Yeah? There is no hollow spaces. This is all one piece. แท่นนี่ไม่กลวงนะ Yeah. So this reduces again resonances because once you make a cabinet where there is hollow spaces inside, you put there some plastic over as a cover, Yes, yeah? yes. Then you create a boomy effect. yes because resonance inside Yes. Yeah. คืออย่างนี้คือ turntable เนี่ยตัวแท่นสำคัญนะครับ อย่างของเขาเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวแบบ stiff คือแน่น ครับ แต่ถ้าเป็นแบบตัวที่แบบออกแบบมาแบบไม่แพงอ่ะ ครับ บางทีมันจะเป็นกล่อง ข้างในจะกรวง พอข้างในกลวงปุ๊บเนี่ยเสียงจะ resonance ทันทีคือไม่ดีเลย ใช่ครับ And นะครับ the Tonearm looks simple, simple tone arm yeah, but it's not simple อืม because it's an ultra low mass Tonearm which is perfectly aligned to the cartridge. Because the OM cartridge from Autophone are cartridges which needs an extremely lightweighted Tonearm. โอเค So only by that we have matched the Tonearm perfectly to the cartridge, we have a perfect sound quality. Oh so you think even you match the tone arm with the cartridge Yes, this is the most important thing. The Tonearm and the cartridge must be a marriage. If they don't fit mechanical, you can even make you kill your speakers. โอเค Yeah. โอเค And the OM10 Yeah. comes from the 80s. It's designed in the 80s, where high tracking ability was a must. Because people were playing records a lot. Today Yes. the people play records only rare, yeah? Yeah. And they play Spotify every day. Yeah? But for such high tracking cartridges, you need this ultra low mass Tonearm. And actually this ultra low mass Tonearm is technically extremely good, and the trackability of this Tonearm is absolutely superior. นะฮะก็คือตัวเนี้ยโหนี่ผมว่าสำคัญนะคุณนะครับ คือเขาเนี่ยไม่ได้คิดว่าแบบอยู่ๆจะทำอาร์มตัวนี้ยังไงอะไรยังไงคือเขา ใช่ คิดตั้งแต่แรกว่าเขาจะใช้หัวเข็มตัวนี้ Autophone OM10 ใช่ เราจะทำยังไงให้โทนอาร์มเนี่ยแมทชิ่งกับตัวหัวเข็มรุ่นนี้มากที่สุด นะฮะซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกโหตัวนี้มันจะแมทช์กับพวกอาร์มที่เป็นอาร์มเบา อาร์มไลท์เวท ไลท์เวทมันก็เลยเป็นอาร์มตัวนี้ซึ่งบางท่านดูบอกเห็นอาร์มมันก้านเล็ก ใช่ แต่จริงๆมันเล็กเพราะมันมีเหตุผลว่า จริงๆเขาตั้งใจออกแบบมาแบบนี้ นะฮะคือเขาบอกมันเหมือนกับหัวเข็มกับตัวอาร์มต้องแต่งงานกันอะมันต้อง ครับ แมทช์กันมันต้องจับคู่กันมาอย่างดี ครับ นะโอ้ ครับ โหคิดถึงขนาดนี้ Also, when you try to move here the bearing, it's totally precise. You have no play in the bearing. If you look at that low-cost Tonearms or cheap Tonearms or the bad Tonearm design, yeah, then you feel a play in the bearing, sometimes a half a millimeter. Yeah, this is a no-go for the precision of the tracking. So actually, this Tonearm is a high precision tracking Tonearm, โอ้โหโทนอาร์มนี่คือแบบ but optimized on the cartridge. คือเรื่องของการ tracking ก็ดีด้วย ครับ นะครับ ครับ ระบบ bearing ก็ดี จุดหมุนเนี่ยก็จะมีความสติฟก็คือมันจะมีความแน่น ฮะ แม่นยำเวลาเราขยับมันจะไม่คลอน ไม่คลอนนะเนี่ยพาตัวจริงมาเลย we เพราะจุดขายเยอะจริงนะขายทุกวันเนี่ย ครับผม This guy he sold the project almost every day he know a lot Very good. No, and therefore the primary is still the best entry-level turntable in the world. ครับ Yeah. นะฮะ And anything else yeah, behind here yeah, you have the phono stage here. Yeah, about this? and you have you don't see there is a AC, so DC AC generator inside. What That is it? This is we realized that motors start to vibrate when they have bad AC. Oh, So when they get because today you have a lot of noise, therefore you Yes, have yes. a Niagara here. Yes, yeah? yes, right. Okay, and to filter this noise,
we have here, you can have a Oh, photo this of it. is something like light conditioner. Yeah, this is like a power conditioner. Power conditioner, yeah. Yeah. Because with this, the motor is much more stable. How important for the clean power? Extremely important. Really? Oh yes. If there is no clean power, the motor vibrates. All our turntable have a generator. Oh,นี่ we are the เป็นความ only รู้ one นะ who ฮะ have in every turntable a power cleaner inside. นี่เป็นความรู้นะฮะหลายท่านเนี่ยเห็นไหมหลายอันเนี้ยคืออะไรให้ดู You อีกทีนะ can have a photo from the board. It's a ขอดู beautiful ซูมอีก board. ทีหนึ่งซูมอีกทีหนึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนมีเครื่องกรองไฟ เหมือนเป็นลายคอนดิชเนอร์ตัวเล็ก นะเหมือนมีในเหมือนกับ อยู่ เป็นออริเฟสแองการ่านะตัวเล็กๆเขาถามว่าคือเขาให้ความสำคัญว่าไฟต้องสะอาด ๆ ใช่ครับ เนี่ยถึงได้บอกว่าระบบเครื่องเสียงเนี่ยนะครับบางคนบอกเครื่องกรองไฟใช้แล้วไม่ดีบริษัทผู้ผลิตอย่างโปรเจกต์เนี่ยเหมือนกับว่าต้องใส่เครื่องกรองไฟมาเลยให้กับตัวเขาเองเลย เพราะเขาบอกว่าไฟถ้าไม่สะอาดเนี่ยมอเตอร์สั่นเสียงเพี้ยนเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ใส่ตัวนี้มาในโปรสินค้าเขาทุกรุ่นนะครับเหมือนกับว่าเป็นตัวฟิลเตอร์แต่เขาสามารถทำได้ตัวเล็กๆเพราะว่ามันใช้ไฟนิดเดียวฮะใช่ไหมครับมันใช้ไฟนิดเดียวในการหมุนมอเตอร์แม้กระทั่งไฟแค่หมุนมอเตอร์คุณคิดดูนะฮะนี่เราคุยกันแค่ไฟที่จะไปหมุนมอเตอร์เนี่ยเขายังต้องคลีนให้สะอาดก่อนเลย ซึ่งมันจะช่วยลดการสั่นของตัวมอเตอร์ ใช่ไหมดังนั้นคนเล่นเครื่องเสียงต้องบอกเลยถ้าท่านบอกว่าเครื่องกรองไฟไม่มีผลอันนี้แค่หมุนมอเตอร์เขายังใส่มาให้จากโรงงานนะครับนี่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะแล้วไฟที่สะอาดเนี่ยทำให้เสียงเทอร์เทเบิลตัวนี้ดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับผมว่าถ้าไม่ดีเขาไม่ใส่มาให้นะอยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็คือตัวกรองไฟที่ใช้กับตัวเทอร์เทเบิลในทุกตัวของโปรเจกต์เขาใส่ใจแม้กระทั่งเรื่องไฟที่วิ่งเข้ามาโอ้โห you are very detail นะ because the clean power also important Yeah, the reason why we can put this power cleaner also in such a low cost product yes is simple. We're making this board in 100,000s of pieces, so it's getting low cost. So we can make it also. So we can make it also in the low cost turntable because we use it everywhere. but I surprised that even the clean power make the difference Yeah, for just for the motor. for the motor เนี่ยอันนี้ผมว่าเขาบอก The motor vibrates. เนี่ยอันนี้ผมก็เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าเนี่ยเขาสามารถที่จะใส่ได้เพราะเขาผลิตทีเป็นแสนๆตัวใช่ไหมครับแต่คือ clean power ไฟที่สะอาดเนี่ยมันมีผลต่อมอเตอร์เลยครับ And it has another advantage here. Because we're doing the power completely clean, we can use standard AC, DC power supplies, linear, switch mode power supplies. Yes. And the big thing is not about the quality. The big thing is, we can use one of the power supplies which have certification for all of the world. And the certification is in a product a big cost. Because when I have to make certification for every country, then the price goes up. Okay. The customer pays the certification. But when we can use one power supply for all the world, then it's much cheaper. That's also the reason why we can put the price of the turntable low, because we have certain very clever systems how we work. นะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยพอเขาใช้อย่างเงี้ยเป็นหม้อแปลง AC ซึ่งตัวนี้มันสามารถใช้ได้ทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องไป apply certification อะไรมากมายก็ทำให้ราคามันถูกลงมาได้อีก ใช่ต้นทุนก็ลดลงทำให้ขายผู้บริโภคได้ในราคาที่ต่ำลง คือผมมาพูดเสมอครับคุณผู้ชมถ้าจำกันได้นะว่าเราพูดถึงเพลินโปรเจกต์ว่าท่านที่ซื้อไปผมดีใจด้วยทุกคนนะครับเพราะผมรู้สึกอย่างเดียวว่าท่านสามารถซื้อของเนี่ยในราคาที่ปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่โปรเจกต์ทำเนี่ยคุณอาจจะต้องจ่าย2เท่าถึง3เท่า because I always tell to the audience that congratulations to them whoever who buy the project product because for this price if you compare to the turntable product on the market maybe you have to pay a double or triple price for this quality but project offer very good Thank you. Quality in and additionally, what we offer also is customer service. How? That we offer 25 years spare part warranty. 25 years? Yeah. We don't give it 25 years free. We do it for 2 years. But we guarantee the customer that we can repair any product within 25 years. So do you keep the spare part? Yes, because we produce it.
โอ้ We don't need to keep it, we produce it. นี่เป็น It's a big นี่เป็น difference. ข่าวดีของแฟนโปรเจกต์นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือสินค้าที่ท่านซื้อไปเนี่ยเขาสามารถที่จะมีอะไหล่ให้ท่านเนี่ย25 ปีครับ ครับผม ถามว่าผมบอกเขาเก็บไว้เหรอเขาบอกเขาไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บ เขาผลิตได้เลย ใช่ นะครับ ผลิต แต่ มาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเป็นบางยี่ห้อบางทีพาร์ทนี้หายไปแล้วอย่างเงี้ยพังไปแล้วอาจจะแบบไม่มีแต่ของเขาเนี่ยเขาผลิตทุกอย่าง ใช่ เลย เขายังคงผลิตอยู่ ใช่ไหมครับแต่เขารับประกันเนี่ยก็2 ปีแต่อะไหล่เนี่ยยังไง25 ปีเนี่ยคุณสามารถที่จะแบบถ้าอะไรพังเสียหายก็สามารถที่จะ สามารถ support ให้ได้อยู่แล้ว โอ้โห very good support from Yeah. from Yeah, that's also a reason why the people should not buy some cheap, fashionable turntable, which have, the problem is, unfortunately, people tend, when they don't know, to buy a product which has all the features. They buy a product which is Bluetooth, USB, phono stage included, automatic, but in the end, it's plastic. okay, not good quality No. Because they don't know that they don't really need an automatic. They don't know that they don't really need that Bluetooth is not a good is a bad solution. It's sometimes you need because you have no long cable, yeah? yeah But you should avoid Bluetooth. yeah The sound over the cable is much better. yeah So also you don't need USB. How often time, you record, yeah? ProJect maybe not maybe not. ProJect is the only brand which have the choice. The customer has the choice. So you can buy the completely normal turntable for the lowest price. Yeah. For the lowest price, manual. yeah And if you need a phono stage, you can buy it with the phono stage. If you need the Bluetooth, you can buy it with the Bluetooth. If you need automatic, you can buy automatic. Yeah? Okay. But we don't have everything already included because this is waste. okay With ProJect, you buy only that what you really need. โอเคเขาบอกว่าของเขาเนี่ยคือวิธีคิดเขาเนี่ยคุณซื้อเท่าที่ออปชันที่คุณต้องการใช้ ครับ เขาไม่ใช่บริษัทที่แบบใส่ทุกอย่างมาให้คุณเช่นแบบมีบลูทูธมีUSB มีโฟโนบิวอินมา ครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้คุณก็ซื้อเวอร์ชันที่คุณไม่ต้องใช้ ใช่ครับ ผมก็เคยสงสัยมานานแล้วว่าตอนที่เราสั่งโปรเจกต์ตอนนั้น ทำไม ลุง ต้องมี primary E กับ primary E อีโฟ phono โนก็ใส่มาให้หมดเลยดีวะ Or ใช่ไหม T1 Phono, phono USB, T1 BT. Yeah, We have yeah. all the So options. we have to discuss about this from the beginning. Why you don't put everything on the No, one because unit? it's waste. Why I should charge 100 euro more when you don't need it? คือเนี่ยผมเคยคุยกับทีมงานบอกทำไมไม่ใส่ให้หมดเลยเขาบอกนี่ไงเพราะว่าถ้าคุณใส่ในฟังก์ชันที่คุณไม่ได้ใช้อ่ะ ครับ คุณก็เหมือนกับว่าเสียเงินเปล่า ใช่ แต่ถ้าคุณจะใช้แค่โฟโนคุณก็สั่งแค่โฟโน ครับ เป็นอย่างนี้คือเขาไม่ต้องการให้มันเกิดเวสขึ้นมาไม่ให้เกิดการสูญเสีย ครับ แล้วผมเท่าที่ผมจับประเด็นนะ สินค้าเขาเนี่ยคุณภาพมากกว่าอันดับแรกครับ ถูกต้องครับ นะครับ because I can feel that you are very focused on the quality of your products. Yes, and on the details. And On the detail. I want not to cheat my customers. I want to give them a service. And I don't take money out when I don't deliver. And when he does not need the Bluetooth, he should pay for the Bluetooth. อ๋อโอเคเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพ แล้วก็อะไรที่ลูกค้าเขาจำเป็นต้องใช้อยากใช้บลูทูธเขาก็ offer บลูทูธนะหรือว่าอยากจะใช้โฟโนเขาก็คุณก็เลือกฟังก์ชันที่เป็นโฟโนบางคนมีโฟโนแยกอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ ครับ อย่างนี้เป็นต้น Let's talk about high-end. Yes sure Yeah? sure So this is the primary E is an example how we design a product that it's still incredible cheap, but still so very good quality. In high end, we have another attitude. We want to reach really the เขาจะมา best. พูดเรื่อง high end product บ้างนะครับเดี๋ยวน้องทีมงานเตรียมเลย We want to reach the best, yeah. And I think I choose the Extension 9 as a typical example of project of a high-end turntable, which is have every thinkable high-end technology, but still, let's say, is still affordable. It's not cheap. It's 3,500 euros, but it has incredible technology and science behind. นะครับ And I want to explain you a ถึ little งเรื่อง bit. extension 9เขามีรูปMaybe you can put PDF เขาด้วยน้อง Yeah. PDF ขึ้นมาเนี่ยรูปนี้เขาอยากจะพูดถึงรุ่นนี้เกี่ยวกับคือเมื่อกี้เราพูดถึงตัวถูกไปแล้ว Yeah. คราวนี้มาดูว่าคำว่า high end ของแบรนด์ project เนี่ยอะไรที่ทำให้สินค้าตัวนี้เป็น high end ฮะผมก็อยากจะเรียนรู้เหมือนกัน So, number one,
the extension it has an extremely high mass. Why? Because we realized that huge mass kills the resonances. The higher the mass, the less resonances. โอเค Yeah. Therefore, we have a very heavy plinth. The whole turntable is 6.5 kilos, so it's extremely heavy. And the plinth is not only a wooden cabinet or made out of MDF. Yeah. Maybe we can show the plinths from the bottom. เอาตัวฐานนิดหนึ่งที่มันมีถึงหน้าที่3ที่4อะครับน้อง Yeah. So next page. อัน Next page. ไปอีกอันหนึ่ง So you see here, yeah, in the plinth, to make it more heavy and to make a sandwich design, yes, to make a sandwich design, we put steel balls inside, yeah, which damp it very well, yeah, and so we create more mass. We create a sandwich design, yes, which is having a more diffuse resonance, yeah, and have a close to perfect turntable chassis, a low resonance turntable chassis. So this is our technology, which is basically nobody is using in high end. We are the only one who is using this. เขาบอกรุ่นนี้ Xtension 9เนี่ยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเป็น high mass ใช่ เทิร์นหนัก ทำตัวแท่นให้มันหนัก นะครับ ครับ แล้วตัวแท่น ใส่ตัวลูกบอลเหล็กเข้าไป นะครับ เพื่อ1ลดเรโซแนนซ์ด้วยแล้วก็2เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้มันมาก ใช่ครับแล้วก็เป็นการใช้คอนเซปต์แบบเหมือนกับแซนด์วิชนะครับก็คือเหมือนกับว่าใช้วัสดุ2อย่างเนี่ยมาผสมกันนะครับก็เรียกว่าครบทุกองค์ประกอบเพื่อที่ให้แท่นเนี่ยมันหนักมันเป็นแท่นที่แข็งแรง ซึ่งมันก็ follow ตามหลักการที่เขาบอกว่าเป็นหลักการมาตั้งแต่ยุค 60 นั่นแหละนะครับโอเค please tell us more about this Yeah, so the chassis is very important. The second most important part is the platter itself. the platter นะ Yeah. Okay. So you have it here, yeah. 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 You see the platter. Okay. But it's very simple to explain why the platter. Oh. Yeah. So นี่นะจับไม่ดีข้อมือหักแน่คุณผู้ชมหนักมาก it's very massive. นี่ massive มากเลย Yeah. It's very massive. Yeah. ใช้แทนดัมเบลได้เนี่ย Very heavy. Okay. This is the signature. This is still 30% more heavy than the Xtension 9 platter, but still the Xtension 9 platter has 4.5 kilos, yeah, and it's extremely important because with the moving energy, yeah, the motor gets unimportant. Motor vibrations are unimportant, and you have an absolutely quiet move. โอ้เขาบอกนี่นะยิ่งหนักนะทำให้มอเตอร์เนี่ยแทบจะแบบมอเตอร์ถ้าสมมติมีแรงสั่นอะไรมันไม่มีผลเลยนะใช่นิดหน่อยไม่มีผลเลยแล้วก็มันทำให้รอบมันหมุนได้ค่อนข้างคงที่ขึ้นด้วยใช่ไหมที่เขาบอกแต่ถ้าตัวนี้หนักยิ่งดี ยิ่งหนักยิ่งดีโอเค But there is more technology. Here you see the thermoplastic elastomers, which damping the aluminium. So it's you hear? Yeah. Nothing. There is completely quiet. Yeah. This makes the thermoplastic elastomer. โอ้โหตัวนี้ก็แดมด้วยนะใช่นะฮะแล้วนี่โอ้โหลดเรโซแนนซ์ได้พันช์ได้นะกระดูกแตกเลยนะ Then on top we have a vinyl mat. This turntable mat is made out of records because the record itself is the best mat. So what we do is we glue records on the top of the vinyl, machine it, bake it, and machine it again. So it comes in an oven to make it energy tight. อันนี้ผมว่าได้ความรู้นะฮะอันนี้เราดูใกล้ๆคุณผู้ชมเดี๋ยวกล้องซูมมาสินะฮะอันนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับใช่ครับแต่ข้างบนเนี่ยมันเป็นวัสดุเดียวกับไวนิลเลยไวนิลก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ This is recycled vinyl. recycled vinyl อ๋อเป็น recycled vinyl นะครับก็คือหลักการก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวแมทเนี่ยที่ดีที่วัสดุที่ดีที่สุดที่จะเอามาทำแมทก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นตัวแผ่นไวนิลเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้วัสดุแบบเดียวกับไวนิลมา
มาแปะเป็นชิ้นเดียวกันเลย ทากาวครับแล้วอบ ครับ นะฮะอบเสร็จก็อร่อยเลยไหม ไม่ใช่อย่างนั้น อบเสร็จมันก็จะกลูเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้นะค ครั รับบ ผม พูดถึงอบแล้วหิวเลยหรือว่าทำเค้กทำอะไร But there is even more. Huh. So here you see the magnets. The magnet Here magnets, because when you have a very heavy platter, then you would get rumble when metal on metal is coming. oh yes Okay, because of the weight. But to avoid this, we having magnets here and here. So the platter is floating by the magnets. So we have no rumble, zero rumble. คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็ก คนละขั้วเดียว ต้อง กั เป็น นขั้วเดียวกันให้มั ใช่ น ไหม ผลั ฮะ กกัน มัน ให้ จะ มัน ได้ ผลั ไม่ ก สัมผัสกันโดยตรงครับ ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะลดลัมเบิลได้ครับ So, and our stainless steel bearing spindle, on top you see the ceramic ball. นี่เซรามิกบอล Ceramic ball. Why ceramic ball? Because again, metal on metal would make noise. อ๋อ And when we're using ceramic is very hard. By the magnet, we cannot destroy the ceramic. And the ceramic ball on top is much less noisy than it would be a metal one. โอ้โหเขาบอกตรงนี้คิดที่ใช้เซรามิกบอลเพราะลด ครับ noise อีกนะ ใช่ ก็คือให้มันเป็นวัสดุที่มันแตกต่างกันกับตัวที่แพตเตอร์ครับ โอ้โหแล้วก็ทำให้เรื่องการเสียดสีต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นด้วย ใช่ครับ นะฮะ Okay. โอเคโอ้โห very So very this good is very. Let's see if I can. นี่ถ้ามีคำถามรบกวนฝากถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะช่วยถามให้นะครับ โอเค แต่วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยขนาดอยู่ในวงการนี้มาตั้งนานมันอย่างก็แบบ So ได้เรียนรู้ใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะฮะ But we have more. So this is the platter technology. Yeah. Then what we also have are special feeds. Like The on the feed? signature, we have also on the Xtension 9. Can we have the PDF again? How important of the feet Feet are very important because if you, for example, have a glass table, Yeah. you would get all the resonances from the glass to the table, and Oh, glass yes. is not a good. Yes, yes. Good. So the feet are making the isolation. Therefore, we're calling also the turntable a mass-loaded subchassis turntable. Yeah. With the magnetic feeds, which are very complicated, you โอ้โห see นี่ here. คือฟีดที่ใช้ใน Xtension 9เนี่ยแบบซับซ้อนมาก We elevate the turntable in the height. Basically, the Xtension 9 is in the air. มันทำให้เหมือนเครื่องมันลอยอยู่กลางอากาศเลย Yeah. So it's floating in the air. Yeah. So this is one of the most important part for It's the turntable look, every part on the turntable is important If you make a heavy platter โอเค but no good feet, doesn't work. อ๋อโอเค Yeah? If you make a heavy platter but no good tonearm, it doesn't work. So every Okay. in turntable design, every detail counts. คืออย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับตรงเนี้ยไอตัวฟีดก็สำคัญมาก ครับผม แล้วทุกส่วนในการผลิต turntable นี่สำคัญหมดครับ ครับ นะฮะ But nobody has such expensive feets. Why? Because they just want to put the Cheap feet, cheap without damping. Yeah, this feet's costing 600 Yeah, euros. somebody said feet is not important. Ah, yeah, just yeah, the feet. Just the some feet is people 600 that maybe euros. the new. Only the feet is 600 euros. Yeah. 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 It's a very important คือ part. เนี่ยมันถึงที่บอกเนี่ยบางคนเนี่ยบอก ครับ มันพวกตัวรองเนี่ยบางทีบอกไม่สำคัญเขาบอกจริงๆมันสำคัญนะฮะอย่างตัวเนี้ยชุดหนึ่งเนี่ยก็ต้อง600-700 ยูโรประเด็นคือบางทีเราไปเจอบางยี่ห้อเนี่ยเขาไม่ใส่มาให้เพราะเขาต้องการลดต้นทุนนะฮะ ใช่ครับ นะครับหรือว่าโปรดักต์ตัวนี้เนี่ยมันขายแค่สมมติคุณทำเทอร์เทเบิล10,000 กว่าบาทอ่ะคุณจะใส่ฟีด 30,000 ให้มันก็เป็นไปไม่ได้ ครับ ไม่ใช่ว่าคุณใช้เทอร์เทเบิล10,000 กว่าบาทแล้วคุณใส่ตัวรองแล้วมันไม่มีผลมันไม่ใช่ ครับ แต่ประเด็นคือตัวรองดีๆเนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ยเทอร์เทเบิลตัวนี้มันไม่ใช่10,000นะฮะ ครับ มันไป 4-5 หมื่น ใช่ แต่ถ้าคุณทำโปรดักต์ไฮเอ็นอย่างเงี้ยคุณใส่เขาก็ใส่ฟีดดีๆให้ And you're getting with the Xtension 9, you're getting an extremely expensive tonearm. Our top of the line tonearm, the Evolution tonearm, yes. yeah, which has 4-pin card-arm bearing and an aluminium carbon tonearm piece. That's one of the best tonearm in the market. But you even can upgrade or change the tonearm to S-shape arms, yeah, or also arms which are diamond cutted and polished, which are looking better. Yeah? So we have different arm options to optimize the cartridge. But the standard package comes with the Evo arm
which is already a Tonearm which is close to 1,000 euro, the Tonearm alone. แล้วตัวสแตนดาร์ดเนี่ยเป็นโทนอาร์ม9 นิ้วเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยเป็นคาร์บอนอลูมิเนียมมีรูปไหมครับ Carbon ขอดูรูป aluminum หน่อย technology, with big gimbals. Maybe we can take it from the. เดี๋ยว X2 มาหน่อยครับเดี๋ยวน้องทีมงานช่วย X2 นิดนึงคือโอ้โหเนี่ยคาร์บอนที่เราเห็นนะครับที่เราเห็นเนี่ยถ้าเป็นตัวรุ่นเล็กๆเนี่ยเป็นคาร์บอนชิ้นเดียว ครับ แต่พอเป็นรุ่นใหญ่ๆเนี่ยเป็นคาร์บอนที่แบบข้างในเนี่ยไส้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมด้วยใช่ครับใช่ไหมครับแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วก็ไอ้ระบบ bearing ต่างๆนี่คือแบบตัวท็อปเลยครับใช่ไหมคุณอาร์ตใช่ครับผมซึ่งตัวเนี้ยก็เขาก็ติดมาให้ด้วยผมสารภาพเลยนะครับตัวนี้ตอนแรกผมไม่ได้สนใจนะผมฟังเขาพรีเซนต์เนี่ยนะครับคุยกับคุณปีเฮ้ยต้องสั่งมาขายแล้วว่ะถ้าตัวนี้ไม่สั่งมาขายถือว่าเราผิดแล้วเพราะราคาอย่างนี้เนี่ยคุณหาไม่ได้หรอกครับในเทิร์นเทเบิลแสนกลางๆอ่ะสเปคอย่างนี้เทคโนโลยีขนาดนี้นะครับวัสดุอย่างนี้โอ้มันพอได้เรียนรู้เนี่ยบอกสั่งไป5 เครื่องเลยเพราะว่าถ้าไม่ขายถือว่าผิดตัวนี้ถ้าปีนัดไม่นำเสนอถือว่าผมผิดละไม่ได้เลย So you see these big gimbals, they are very important because they take all the resonances from the Tonearm tube. So this part is important to reduce the vibration. Yeah. Also the flange is very important. They must be very as from steel that you can fix it good to the chassis. But this is an X2, yeah. It's not an X9, but it's very similar. Yeah? ตัว X9 เนี่ยไซส์เท่า X2 นะหน้าตาคล้ายๆกันแต่ตรงนี้โทนอาร์มตัวนี้ก็เป็นคืออย่างนี้เนี่ยผมบอกเลย X2 เนี่ยผมถึงได้แบบยิ่งปลื้มนะฮะที่ผมเชียร์ไปเยอะมากนะแค่พาร์ทนี้อย่างเดียวก็แพงแล้วฮะ And you see also here the pins, the small little tips. Yeah. You see here the small little tips, which coming here in a precision Swiss bearing. โอ้โหนะฮะดูข้างในการประกอบทุกอย่างเนี่ยจุดสัมผัสทุกอย่างนี่คือแบบ perfect. And for sure, this Tonearm you have azimuth adjustment and VTA adjustment. Very few Tonearms you can adjust. Why? Is important because cartridges are different. They have different height, and sometimes they are misaligned, so you must adjust them if you go really high end. ปรับสมมุติได้ VTA ได้แล้วดูงานเนี่ยงานเนี่ยโอ้ผมว่ามันพรีเมียมมากนะแล้วก็พริ้นนี่ก็แบบนั้นนะครับ very premium นะ hand painted This is hand painted, yeah. โอ้พรีเมียมมากนะครับ But it's the X2, yeah. แต่นี่คือ X2 นะแต่ Extension 9เนี่ย Extension 9 นี่ The difference between the X2 and the Extension 9 is that the platter is acrylic platter, so the mass platter aluminium damped is better. It has no clamp because the X9 has a big clamp also. Maybe you show on the photo. แบบตัว X9 มันจะมีแคลมด้วยนะตัว Extension 9 อ่ะตัวนั้นเนี่ยคือถ้าต่าง X2 เนี่ยเป็นอะคริลิกแต่ถ้าตัว X9 ตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็น Not this bearing, the turntable complete. The turntable complete. Turntable complete. แต่ถ้าเป็นตัวนั้นน่ะตัวนี้มันจะเป็นแบบมีแคลมที่มันเป็นตัวทับอ่ะน้องเห็นป่ะหน้าไหนอ่ะ Yeah. So you see you have a massive clamp, yeah. มี massive clamp มีแคลมตัวใหญ่ๆนะครับ Okay. Massive clamp. And what also the difference is, yeah, you don't have it here. Yeah. You don't have it here. On the Extension 9, you have a huge central mass point. Can we show this the feet? Yeah, the feet is the same like on debut here. The debut Evo, yeah. เนี่ยอันนี้ฟีทของพวกนี้ก็ยังดีเหมือนกันนะ Yeah, but they are damped by thermoplastic elastomers. เนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้ดูหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ย X9 เขาก็ใช้ฟีทที่ดีฮะก็เกรดดีกว่าฟีททั่วไปเนี่ยใช่ครับคือบางโรงงานเนี่ยเขาทำเลยเขาไม่สนใจอ่ะ These feet are way cheaper than the แต่ตัวนี้ก็ถูกกว่าตัวที่ใช้ใน Extension 9 เยอะเหมือนกัน So when you once again the PDF เอาภาพ PDF ขึ้นมาอีกทีครับ the platter picture yeah you see under the platter you see a huge central mass point we call it yeah so you see around the bearing a huge steel block which acts like an energy sink. So all the vibration comes to this point. Yeah? So the vibration of the chassis, the vibration of the bearing is all eliminated by this mass point, transferred to heat. Okay. And
only super high-end turntable using this technology. So this the X2 does not have this. The X9 has also. Therefore, I said before, the X9 is the product which has close to all our technology. เนี่ยรูปเมื่อกี้ที่เราเห็นนะที่เป็น central mesh point ตัวเนี้ยที่เป็นตัว platter ตัวเนี้ยตัวนี้จริงๆถ้าอยู่ในเทิร์นไฮเอ็นเนี่ยตัวเป็นล้านนะครับเทคโนโลยีนี้นะครับคือตัวเนี้ยหลายๆจุดเนี่ยมันใช้ในพวกเทิร์นเทเบิลตัวแพงๆฮะตัวเป็นล้านๆเนี่ยอย่างตัวแพลตเตอร์ก็ดีเทคโนโลยีพวกนี้ก็ดีเนี่ยหรือว่าโทนอาร์มพวกนี้โทนอาร์มตัวนี้ถ้าไปอยู่ในเทิร์นเทเบิลตัวอื่นๆเนี่ยตัวหนึ่งไม่ใช่ราคานี้แล้วคุณที่ดูตัวนี้มันขายอยู่แสนกลางๆเขาออฟเฟอร์ไม่ขนาดเนี้ยแล้วไม่อินยุโรปอ่ะถามว่าราคาเนี้ยผมก็บอกว่ามันก็ต้องสั่งเข้ามาขายแล้วครับเพราะว่ามันแล้วเราก็รู้อยู่แล้วอย่าง X2 เนี่ยผมเชียร์ตลอดอยู่แล้วราคานี้โอ้โหแบบแทบจะเรียกว่าคุ้มที่สุดแล้วถ้า Xtension ในราคานี้ผมก็เชื่อว่ามันต้องไปตัวละเสียงน่าจะไปหลายแสนนะ Yeah, so the Xtension 9, yeah, including a 700 euro cartridge, MC cartridge, the big kit, including a Tonearm for 800 euros, is really cheap for 3,500. It's really low cost. หัวก็700นะ With all this technology, you're getting a lot of material, a lot of technology. คุ้มจริงแต่ถ้าตัวนั้นมาได้ยังไงต้องเรียกได้ว่าสุดจริงๆ There are some questions from the audience เอา YouTube ก่อนนะครับน้องนะฮะMr. Jojo Miracle he was the superstar from Laos he was a singer and he owned some project Oh, thank you. He love it. Thank you. He owned the debut Carbon Evo. Oh, congratulations! Yeah. The satin green. แล้วมีอะไร Oh, อีกไหม fantastic. Yeah, and he loved the sound from project, and he commented. Hopefully one day project turns table will collab with Bruno Mars because he was the big fan of Bruno Mars. เฮ้ยมันตัวมันมองไม่เห็นนะน้องย่อหน่อยได้ไหม A limited edition, yeah. Why not? So we can have a limited edition. Yeah, why not? Bruno Mars project because you have so many artists. Yeah. Well, but the artist coming to us. So when Bruno Mars is coming to us, then we make it. Yeah. Beatles. Yeah. Pink Floyd. Rolling Stones. Metallica. Power of Stellar. เนี่ยคือแต่ท่านจะเห็นนะจะมีพวก Beatles ใช่ไหมครับมี Metallica มี Dark Side of the Moon now. Dark Side of the Moon พวกนี้คือค่ายเพลงเขามาติดต่อขอให้ทางโปรเจกต์ช่วยทำให้ครับเขาบอกว่าเนี่ยพวกนี้คือเขาไม่ได้ไปหานะค่ายเพลงมาหาเขาเองแล้วก็ให้เขาทำสินค้าพวกนี้ออกมาเป็น limited edition ให้ซึ่งเขาก็แฮปปี้ที่จะทำให้ไม่แน่อนาคตอาจจะมี Bruno มาก็ได้นะครับนะฮะขอคำถาม YouTube อีกสักนิดนึงนะครับ There are the question for Mr. Apple Ticker What difference between 12-inch and 10-inch Tonearm? Good question. Will it affect to the sound? Yes. Or it distortion. So therefore, the difference between Xtension 9, Xtension 10, and Xtension 12 is the length of the Tonearm. Okay, 10 and 12 have a little bit more heavier platter than Xtension 9, but the rest of the technology is all same. The Tonearm is longer because with a 12-inch arm, you have less tracking error. Because a linear Tonearm never tracks tangent, like a tangent. Yeah? Tangential. Sorry, I have to use the German word. It's not tangential tracking is not on a linear arm possible. So you have only two positions on the record where you have exactly tangential tracking. Yeah? And when you're using a longer arm, the error goes smaller. And the distortion is less. So it doesn't sound better at 12-inch arm, but it has less distortion. So it's a cleaner sound. Which one is better? Longer? Longer, always longer. Therefore, 12-inch. Longer is less noise. Yes, definitely. Yeah. Okay. เขาก็ว่าคือเรื่องเสียงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลว่าแบบอันไหนเสียงดีกว่ากันนะแต่หมายความว่ายิ่งมันยาวกว่ากันหน่อยนึงเนี่ยเสียงการแทร็กใช่ไหมพี่เขาว่ายังไงก็คือผมว่าโมแต่ดูกล้องอยู่คือยิ่งยาวเนี่ยเราเวลาหัวเข็มมันกวาดจากแท็กนอกเข้าไปแท็กในเนี่ยมันจะมีความเป็นเส้นตรงมากกว่าครับซึ่งมุมของหัวเข็มที่มันเกาะแท็กเนี่ยมันก็จะเออร์เรอร์น้อยกว่าครับ
นะฮะก็อยู่ที่ยาวขึ้นก็เลสน้อยลงไปหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เขาพูดถึงนะประมาณนั้นใช่ไหมครับมีคำถามจาก Facebook ไหมครับขออนุญาตดูนิดนึงนะครับMr. O said they are very good knowledge นะฮะ and he motivate him to he wants some turntable very soon จริงๆได้ความรู้เยอะมากนะผมว่าวันนี้คือผมก็ขนาดผมอยู่ในวงการเองอ่ะแต่เราก็ได้เรียนรู้เยอะมากจริงๆครับกับหลายๆประเด็นของที่เราได้คุยกันเนี่ยเพราะว่าคือเขาเป็นคนดีไซน์เองใช่ไหมครับแล้วเขาก็แบบเรียกได้ว่ามีความรู้ทั้งเรื่องของการทำ turntable นะหรือว่าการทำแอมอย่างเงี้ยใช่ไหม because you not just only turntable you also produce amplifier yes we over the time we tried to come back to our base philosophy and our base philosophy is to bring to the people the best hi-fi sound for the lowest cost money and this includes also amplifier and speakers and therefore we created the so-called my audiophile integrated amplifier which is part of the colorful audio system and the colorful audio system is the typical system I sold already in the 70s which is a turntable, an amplifier and small speakers. And this is a perfect starter system for a small, middle-sized room where you really want to experience the hi-fi enjoyment. So maybe you can show a picture of the colorful system. It's really beautiful because we tried also to design it in a way that people like to put it in a flat. The amplifier is tiny, really tiny. This has this has following idea. We tried to make here you have a colorful system, but I have to be honest, not in a perfect positioning, and I hope it's not from my office. เดี๋ยวมีรูปอื่นไหมที่เป็นรูปลำโพงสีนะครับคือเขาก็อยากจะให้เอารูปที่ในห้องฟังเขาก็ได้นะครับนะฮะที่เป็นลำโพงแบบเป็นชุดthey are searching yeah but maybe you can translate this already yes so this is colorful audio system this is jukebox jukebox is also a stereo system where the amplifier is in the turntable and the speaker are still passive so in your opinion the customer should start from this kind of system more than start from the Bluetooth speaker Yes, I'm completely against Bluetooth speaker because if the customer buys a colorful audio system, a really stereo system with passive speaker, it's much easier to upgrade. Yes, and it's also much easier to place the speakers. Because with the Bluetooth speaker with the turntable together, the speakers are too close because the cable is too short. You see here our colors from the green and the blue and the yellow. It's really here you have a colorful system. That's colorful system. So start from here. So this is a really attractive product. We have also speaker stands for this. For your presentation. You can do because the speaker, if either you put it on the board. Then you need the so-called dampit, these are isolation, or even better, you use speaker stands. Speaker stands are always very important. Okay. Yes. And with this colorful system, you have a perfectly entry-level hi-fi high-end system. คือผมว่าตอนนี้ผมจับประเด็นได้อย่างหนึ่งนะว่าคือเขาเนี่ยนำเสนอเรื่องนี้มาหลายปีคุณอาร์ตว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเล่นเครื่องเสียงแล้วเราอยากจะสตาร์ทให้ดีครับเรามีเงินอยู่สัก 4-5 หมื่น บาทอย่างเงี้ยนะครับแทนที่คุณจะไปซื้อซาวด์บาร์คุณไปซื้อลำโพงบลูทูธคุณมาเล่นซิสเต็มอย่างเงี้ยชุดที่เขาทำเนี่ยอาจจะเป็นบ็อกซ์ตัวที่เป็นแอมเป็นบ็อกซ์ดีไซน์ก็ได้เป็นเทิร์นเทเบิลตัวหนึ่งแล้วลำโพงแพสซีฟนะครับอย่างเงี้ยจะเป็นการสตาร์ทที่แบบเรียกได้ว่าคุ้มค่าคือเริ่มต้นให้เป็นสเตอริโอให้ได้นะครับแล้วก็มันก็ได้เสียงที่มันแบบว้าวมีมิติมีเวทีเสียงอย่างน้อยมันก็จำลองความสมจริงได้ดีกว่าแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าพอเสียงดีมันจะมีกำลังใจการเล่นครับแล้วมันก็อยาก
อยากจะพัฒนาซิสเต็มอยากจะอัปเกรดกันอยากจะโอ้โหอยากจะชวนเพื่อนมาฟังใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีชุดอย่างเงี้ยคุณอยากมีเพื่อนเฮ้ยมาฟังหน่อยวะเสียงดีว่ะแต่ถ้าคุณซื้อซาวบาร์คุณคงไม่อยากจะชวนเพื่อนมาฟังนะซาวบาร์ใครจะมาสนใจยิ่งเล่นก็ยิ่งเบื่อยิ่งเล่นยิ่งเบื่อแล้วอัปเกรดอะไรไม่ได้ใช่แต่ไอ้นี่เนี่ยคุณมาใช้ดูหนังใช้ฟังเพลงมันเพราะไปหมดเลยครับแล้วมันคุ้มค่าดังนั้นเนี่ยวันนี้เราดูชาแนลปีนัดแล้วเนี่ยผมว่าหลายท่านดูชาแนลนี้ท่านได้ความรู้แล้วว่าเราควรจะเริ่มต้นยังไงกับวงการเครื่องเสียงใช่ไหมครับถ้ามีเพื่อนก็บอกเพื่อนด้วย Also active speaker are not good for cabling. Okay. Active speaker for me are only one source system. You play Spotify. Because the problem is, it's much better to have a small amplifier. Then you have the TV. Yes. Then maybe you want to connect a CD player. You want to connect a turntable. Everything is possible, very clean on a board. And then the speaker are left and right. Yeah. If you have to put the CD player cable to the active speaker, the TV cable to the active speaker, you know, and maybe you have a tuner on top, or a streamer, because you want to have also a modern streamer, then you have 4 cables to the active speaker. You never do this. This is stupid. So the amplifier, with all the connectivity, the Maya has TV input, digital input, so you can connect your Sonos, for example. This is much more intelligent. เขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณมีแอมตัวเล็กๆของเขาใช่ไหมครับมีเทิร์นเทเบิลเนี่ยต่อทีวีลงมาปุ๊บทุกอย่างเข้าแอมไปที่ลำโพงง่ายคลีนแต่ถ้าเป็นแอคทีฟเลยอาจจะแบบโอ้โหสายมันอาจจะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยเขาก็ยังมั่นใจว่าแนวทางเนี้ยมันจะทำให้คุณแบบเล่นแล้วมีความสุขแฮปปี้มากแล้วก็เกิดความประทับใจโอเค so we come to the last session do you have anything to tell to the new customer who's just coming into the hi-fi world important is don't buy online go to the shop you have a better experience there. Go to a good shop. That's the only thing. Yes. So start with stereo. Don't start with mono. And you can get for really interesting money. You can get really a great hi-fi stereo system. And when you fall in love, like it was happening with me, then you can later upgrade, and improve your system over the time, but I think a hi-fi stereo system with an analog player, makes so much fun at home. Yes. It gives you this experience that you take time. It gives you. It slows down everything, because all these mono speakers, and these Bluetooth speakers, this is always in the background, This is always, you know, it's very fast, and you're working only with an app where you're making track selection very fast. With the turntable and with the stereo system, you take time for that what you love, and you love the music. Yes. ก็คือเขาก็บอกว่าให้หาโอกาสมาฟังครับครับก็คือถ้าจะคิดจะซื้อออนไลน์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง turntable คำแนะนำของเขาก็มาที่ร้านดีๆอย่างปีนัดอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าเพื่อที่จะมาได้สัมผัสประสบการณ์การเล่นแล้วก็อาจจะได้รับคำแนะนำจากทีมงานด้วยว่าการเล่นที่ถูกวิธีจะต้องทำยังไงนะครับครับผมเขาจะบอกอย่างนี้คือเมื่อไหร่ก็ตามผมว่าการเล่นเครื่องเสียงมันไม่ได้เสียเวลาหรอกครับมันสร้างความสุขใช่ไหมครับคือวันนี้คุณอยากจะตั้งใจฟังคุณมีชุดดีๆคุณก็ได้ฟังอย่างมีความสุขแฮปปี้ใช่ไหมครับรีแลกซ์เอนจอยกับมันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เครื่องเสียงมันก็มอบความสุขให้กับเราโอเค Mr. Jojo what's he right Mr. Jojo Miracle he should speed on because the Beatles turntable slowly are sold out ต้องรีบหน่อยแต่พี่ Beatles จะไม่มีนะครับพี่ Jojo บอก I am a newbie turntable user and what I am hearing today inspire me to learn more about the turntable operating system. The easiest way to learn on of this is to purchase it. ต้องลองไปอีกหลายๆตัวครับพี่โจ But Jojo Miracle says he wants to purchase a Beatle turntable, so he should speed on because this is limited. Yes. เดี๋ยวจัดให้พี่ไม่มีปัญหาพี่โอ้โหยังมีทั้ง Metallica มีทั้งตัว Pink Floyd ก็มีนะครับยังมีอีกหลายตัวพี่โจโจได้จัดแน่นอนนะครับ X9 โดนแน่นอน X9 ที่ต้องจัดนะพี่ X9 ที่ผมสั่งแล้วนะพี่ผมบอกเลยนะครับแล้วตัวนี้ผมแบบเมื่อวานบอก because
decides to order extension knives because for me personally I'm very impressed with your design and technology and for the price point I think this is going to be the killer I'm sure แล้วผมเชื่อเลยเนี่ยราคานี้น่าจะเป็นตัว killer ตัวหนึ่งเลยนะที่แบบโอ้โหแล้วโปรเจกต์อะแล้วคือเรารู้อยู่แล้วนะครับเรา because we have a few year experience with your product already and we know the quality from the very entry level up to the like X2 or signature signature yeah so we know that you build a very good products thank you we trust in your thank you your I'm very happy your company to say this แล้วเราผมเชื่อจริงๆแล้วทีมงานเนี้ยand my team also believe it thank you they sold the project almost every day oh thank you in Fortune and nowadays the trend of the turntable coming back yes thank you nowadays we can see the youngster come with the parents all together like father and son come together and buy the by the way trade-in we always run also trade-in programs so for example on signatures we run trade-in programs okay so that means the customer gets up to 2,000 euros for an old turntable okay นะครับแล้วก็มีแบบ so you can check this with your dealers the X9 is by me จนไม่ได้พอชัวร์พี่ผมบอกเลยมันต้องโดนพี่ถ้าตัวนี้ไม่โดนพลาดแล้วยังไงต้องโดนอยู่แล้ว X9 เดี๋ยวยังไงต้องโดนผมยังแบบ thank you ฟังเสร็จต้องรีบสั่งอ่ะคือแบบบอกแม็กบอกถ้ากูไม่สั่งพลาดแล้วตัวนี้บอกคุณปีเมื่อวานบอกสั่งมาเลยตัวนี้ถ้าไม่สั่งถือว่าผิดแล้วถ้ารู้ขนาดนี้ไม่สั่งถือว่าคุณพลาดแล้วมันต้องสั่งของต้องแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมว่า extension 9เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบเนี่ยบางทีบางอย่างพอเราได้เรียนรู้อะนะเราไม่รู้มันก็ไม่ได้มี inspiration นะแต่พอแบบเราได้เรียนรู้ปุ๊บเนี่ยมันแบบมันก็ inspire เราเหมือนกันนะว่าแล้วเทคโนโลยีขนาดนี้ราคาแค่นี้นะครับผมเชื่อว่าย้อนไป10-20 ปีหาอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับนะครับเนี่ยมันถึงเวลาที่แบบเราเล่นเครื่องเสียงกันอย่างมีความสุขแน่นอนนะครับก็ thank you very much Mr. Heinz I thank you for all this possibility to give me to have this unique possibility to talk to you. This is great. I hope you can come back next time. Oh yes, love it. Next time I hope I can stay a little bit longer because the weather is so fantastic. And the food is fantastic. The people are nice. You are in a very nice country. Thank you very much. Thank you very much. ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับคุณผู้ชมนะครับลองกลับมาย้อนฟังดูอีกสักนิดนึงก็ได้เกิดบางท่านที่มาฟังไม่ทันตั้งแต่แรกนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตด้วยที่มาช่วยแปลนะครับสนใจเครื่องเสียงไปติด Fortune ก็ได้ครับ Fortune นี่เขาเป็นแหล่งแบบขาย turntable ทำไมขายทุกวันนะโอ้ก็จริงๆแล้วที่ห้าง Fortune เนี่ยก็เป็นแหล่งสำหรับคนเล่น turntable เลยมีทั้งเครื่องเล่นหลายร้านเลยแล้วก็มีแผ่นเสียงให้เลือกซื้อคือเดินออกจากร้านปีนัดไปเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อแผ่นเสียงมาได้เลยคือซื้อเครื่องปุ๊บเนี่ยไปหาซื้อแผ่นเสียงใน Fortune ได้เลยมีหลากหลายแนวป๊อปล็อกแจ๊สคลาสสิกมีหมดมีหลายร้านให้เลือกด้วยนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆครับเราก็จะมาคุยกับผู้ผลิตวันนี้ได้ความรู้จริงๆฮะขอบคุณ Mr. Heinz ด้วย Thank you very much for your coming นะครับแล้วก็พบกันใหม่อีกทีวันศุกร์นะครับวันนี้ผมกับทีมงาน Mr. Heinz ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ Thank you. Greetings to everybody. Thank you. Good.